there! Welcome back to Notland. See. Last week we were done with some Trouble Chronicles. We still have at least one left. I think technically we have two. Yep, we have two left. One is the Seals of Canopy mission, where we are heading next, and then there is the Collective of Plenty mission, which I actually heard was kind of meh, so I'm still on the fence on whether or not I'm going to actually do that, but perhaps I will for the completion's sake. And then when we're done with those, we can finally continue with that. Now, small heads up, today there is absolutely no way on Earth that I'm doing overtime, so if we end up having to finish... So, yeah, I'd rather end the stream early than be late today, especially having a very early shift tomorrow. But hey, enough about the real world struggles, let's just dive right in and focus on Genshin, shall we? And, not just Genshin, but also my clumsy way of playing Genshin. Just boy oh boy, am I being clumsy all the time. So yeah, Shadows of the Canopy. I have no idea what it's about. But we are about to figure it out. Oh, something shiny over there. And it's probably for the best that I take a high road so that I don't disturb the little ones over there. I mean, just look at that adorable little family. They're so cute. There's no way I would want to hurt them. Or disturb them. They're just enjoying their berries. With their parent watching over them. Oh, so sweet. So sweet. Now then, where is that quest marker? Okay, the trigger volume is it those kids over there? Yep, it's those kids over there. So I think, somewhere around here is probably a good landing point. Now then, kiddos. What are you doing here? Konnichiwa. 私はフニー。お姉ちゃんたちは竜の赤ちゃんを探しに来てくれたんだよね。Did somebody say baby Saurian? 俺はトバ。俺の勘が正しけりゃ、助っ人ってのはお前たちのことだな。お、よろしくな。でも、オイラたちただの通りすがりなんだけど。友達を呼んで手伝ってもらうことにしたって山下おじちゃんが言ってたのに、二人のことじゃないの？ Well, I'm afraid we don't know anyone called Sanka. なんかよくわかんないけど、勘違いしてるんじゃないか？オイラはパイモンで、こいつは旅人って言うんだけど。勘違い？まずいふに、きっと騙されたんだ。あのメガネ、やっぱ嘘つきだったんだよ。じゃあ、竜の赤ちゃんたちはどうすればいいの？もうあんまり時間がないのに。Oh, don't worry, don't worry, don't worry. We may not have been sent here officially to help, but we are definitely going to help. 一旦落ち着いてくれ。竜の赤ちゃんがどうしたって言うんだ？ Oh, oops. Apparently I made a bit of a mistake. Oh, just, hold on a second. Apparently the stream information is wrong. I just noticed. Just noticed at the corner of my eye. I forgot to update my stream information. I mean, you're not particularly bothered by it being wrong, probably, but in case somebody comes around here, I believe it's probably better if I update it to be correct. It shouldn't take too long. Although it is quite annoying that I actually have to do this every single time manually, instead of, I don't know, making some streaming profiles and switching between them.
like a different broadcast or something like that. That sort of system would be absolutely great. Twitch, you can steal this idea. You can steal the idea of making preset broadcasts so that your streamers can just switch between them. There, done. It should be correct now. Let's 最近 continue. 集落が物騒でね、パパの竜に不幸なことがあったんだ。その竜はナンナって名前で赤ちゃんが3頭いるの。でもその出来事の後に赤ちゃんたちが怯えてどこかに行っちゃって、だから私たち心配で探しに来たんだ。 What exactly happened? お父さんの竜か。お父さんは手伝ってくれないのか？パパは集落で長老のような役を任されてて、開演の夜の準備をしてるの。その準備ってすっごく重要だし、赤ちゃんよりも優先すべきことだから、パパに内緒で出てきたんだけど、すぐに見つけられると思ったのに、さっきおじちゃんにあれこれ聞かれたせいでだいぶ時間を使っちゃったんだ。くっそ、あのメガネ、人の心ってもんがないのかよ。そうカッカすんなって。あんま手間のかかることじゃなさそうだし、手伝ってやるぜ。オイラたちって親切心ってもんを大切にしてるからな。 Yeah, だよ besides, 旅人。 besides, you can't just leave a baby alone all by themselves, lost in the woods. So yeah, we're definitely going to help. We definitely care a lot, we're definitely going to help, so... Are the baby saurians nearby? 痕跡をいくつか見つけたから、そうだと思う。近くの崖の上に隠れてるはずだよ。 Well, they are nimble little ones. Well, I suppose you can just leave it to me and climb on. Shouldn't take too long. Just 本 up. 当に？じゃあお願いするね。旅人のお姉ちゃん、パイモンお姉ちゃん、ありがとう。 Yep, no problem. Just a help skip and a jump on top of the cliff. 崖は結構険しいから気をつけてくれよ。部族の人だってそう簡単には登れないんだ。 As if. I'd say I'm pretty much a professional cliff climber at this point. 竜の赤ちゃんたちは崖の上にいるんだよな。上に行く方法を考えようぜ。It's like I'm being presented with a way to climb more easily. I'm gonna ignore that. Let's just do this the old-fashioned way. Okay, there's the first little troublemaker. Hello there, Poggy. I was told to go get you, little one. Is it wearing a helmet? No, it's a hat. Little one's wearing a hat. I'm sorry, I'm about to faint from all this cuteness. Okay, Poggy, let's just go home. Yeah, it's just adorable. Who made those little hats for them? Just too cute. Okay, next, I think I'll go up there to get a point of reference. Oh. There, and... pick this up while I'm at it. Now then, they should all be over there. The next one is here. Oh, it's wearing goggles. Oh. Okay, excuse me while I get completely lost in this adorable, absolutely adorable little sight. Oh. Okay, Blini, time to go home. Time to go home, you adorable little troublemaker. Why do they make the cutest noises ever? Now that you mention it, it does kind of look like the bona fide Digimon protagonist. Which season? Well, first or second.
Okay. Now then, the last one is probably even higher. Oh, go. No, it's not too far. It's right here. Oh, well, she wearing a very fancy hat. No, that's a very fancy hat. It's a very, very adorable and very, very cool Saurian. And, Ajal, what are you doing here? I hope you're not teaching the little ones any bad habits. 竜の赤ちゃんがいたぞ。あれ、隣にいるのってアハウじゃないか？なんだ、我が従者の悪友ではないか。山の下から我が輩の勇姿を目撃してわざわざ貢ぎ物を届けに来たのか？どうやら先日会った時、我が輩の華麗な姿がその心に深く刻まれたようだな。困ったものだ。さあ、我が輩の足に口づけするといい。偉大なる清流クフルアハウを崇めることを許そう。If I were you, I would tone down that holier-than-thou haughty speech pattern. You're tiny enough for me to close you inside my hand. お前、キーニチの手下だろ？何勝手なこと言ってんだよ。前に会った時よりも面倒なやつになってるな。Should I go get Kirich? Maybe he would have something to say about all of your... whatever it is you're doing here. たげ、手下とはなんだ？我が輩は竜の頂点に立つ烈焰の国の至高なる領主だぞ。この前はキーニチがどうしてもっと頭を下げるから何時らに言葉をかけてやったのだ。なんだよ、キーニチに閉じ込められてたくせによく言うぜ。Oh, little munchkin, what you doing up here? 領主と呼ぶのだ。この偉大なる清流クフルアハウを怒らせるつもりか？汝の罪は海縁に1000年焼かれる刑に値するぞ。 That's just half my lifespan. Don't... if you're going to threaten, make an actual threat. 我が輩は従者の懇願に応え、先日からウィッツトラン付近で起きたアビスの事件を調べているのだ。アビスの事件？ Okay, something major is going on. そこの小さな爬虫類を見たか？その母親、中くらいの爬虫類はアビスの力に侵され錯乱状態に陥り、我が輩の従者の一族を、そして自分の子孫を襲った。 Oh no! Oh no, that's just terrible! Is there something we can do about this? そんな、そいつは今どうなってるんだ？ Where is the mom? 過当な爬虫類がアビスに長く抗えると思うか？もちろん八神の国へと旅立った。 No! Poor things! Poor babies! Who's going to take care of them? Well, I suppose the entire tribe is going to have to be taking care of them, but still, poor babies. なんと弱い生き物だ。崖から飛び降りて命を絶ったという。崖から飛び Hey, have some tact in the way you say these things, you little... Kitty! Get over here. Your little lizard is causing trouble again. Doesn't know how to wash his tongue. Sheesh. Somebody needs a lesson in bedside manners. 空飛ぶ白いアリンコ。その疑問の数々を書き殴ったような間の抜けた顔はよせ。偉大なる清流クフルアハウは誰かさんの願いを叶える泉ではないぞ。 I mean, the baby is right there. 誰が空飛ぶ白いアリンコだ？くのー、お前に変なあだ名をつけてやるぞ。 Okay, Paimon, for once I support your ugly nickname game. What's it gonna be? 近くからかすかにアビスの気配を感じる。邪悪な術師が隠れているに違いない。もし怪しげなよそ者に出くわしたらじっくり尋問しなければな。怪しげなよそ者って、トーマスにオイラたちのことを言ってるんじゃないだろうな。下僕の心を持って領主を図るとは。何時らが我が従者の悪友でなければ
とっくにボコボコのボコであったぞ。 Teach your chameleon some manners. 崇めるのが目的でないならさっさと去るがいい。偉大なる清流クフル・アハウは用事を済まさなければならないからな。なんだよあいつ、あの口の悪さ、ほんとムカつくぞ。でもまさかこの近くにもアビスの脅威があるなんてな。まあ今は置いとくか。まずは頼まれたことを解決してやろうぜ。Just was finally go down and report on all the rescued babies. Okay, kids. Every single one of the baby saurians has been tracked down. Is present and accounted for. And I'm very sorry about the mom. こんなに早く戻ってくるなんてすごいな。Yep, it wasn't really that much of a challenge. 赤ちゃんが無事でよかった。これで安心してお家に帰れる。お姉ちゃんたちありがとう。これくらい気にしなくていいぞ。大した手間じゃなかったからな。ずいぶん高い山を登ったからきっと大変だったでしょう。お姉ちゃんたちの格好を見た感じ、ここの人じゃないよね。よかったら私の家で休んでかない？ Oh, I couldn't possibly impose on you, but if you're offering, then I suppose it would be rude not to accept your hospitality. おお、かがり木の民のおもてなしを見せてやろうぜ。さっきのメガネと違ってすごくいいやつだし。あれ？その口ぶりからしてそいつも外から来たやつだったのか？うん。ナタの服装じゃなかった。今思い返してみるとやっぱり怪しかったね。So fishy, non-native guy with glasses. Can't really think of anyone. I know already. 怪しいよそ者ってことか。まさかアハウが言ってたのって。Could you tell us a little bit more about this guy? あのおじちゃんに興味があるの？ Yep, definitely. もちろんいいや。おじいちゃん、もうたくさん物語を教えたでしょ。いつになったら赤ちゃんを探しに行ってくれるの？もう一つ教えてくれ。今度はあの炎の話をしよう。巨大な透明の炎は500年、1000年、あるいは数えきれない年月の間ずっと燃え続けているとおじちゃんは聞いた。From the appearance, I would say from Inazuma. 開園のことだな。5名のマリポはその伝説から生まれたんだぜ。おお、孔明の起源なのか。すごいな。すべての古名には起源となる伝説があるんだよ。伝説によると、開園はナタ大同盟の時代に現れたものなの。暴君オチカンがナタの統治と、それから反対するものを鎮圧するときに使ったんだって。開園は普通の炎と違ってね、火をつけられた人は背中に焼けるような痛みを感じるけど、すぐには死なないんだ。でも絶対に振り返っちゃいけないんだよ。 Now, we do know from our visit to Okan Outland that the story of Okan is not quite as simple as the history we are being told makes it out to be. 振り返ってはいけない？振り返ったらすぐ燃えて灰になっちゃうんだ。おお、服や荷物だけならまだしも人間そのものを燃やすとはなんとも残忍だな。でしょ？背中を燃やした上に振り返っちゃいけないなんてひどすぎるよね。オチカンってほんと暴君だよ。だがそういう伝説では誰かが立ち上がって反旗を翻すのがお決まりだろ。お、わかってんじゃんメガネのおっちゃん。その通り Oh, だぜ。 hi there. 立ち上がったのは我らかがり木の民の祖先ユパンチ様だった。
ユパンキ様は当時の軍事用品の管理官で、暴君のオチカンと最初のエンジンシュバラン家様とは友人だったの。そんなユパンキ様はオチカンの残酷な統治をよく思ってなかったんだ。海塩をこっそり盗んで暴君の軍隊に投げつけたの。その勢いは誰にも止められなくて、兵士たちは全員燃えて灰になったんだって。How am I doing? I'm doing great. Sorry if I'm not talking right now too much. We're in the middle of cutscene and apparently it's hard to tell. Anything exciting? Well, I just started the stream like 25 minutes ago, so there hasn't really been much time for anything exciting to happen. こうしてご先祖様は人々を解放した。けど町から脱出するときに後ろからオチカンの声が聞こえたのか、ユパンキ様は振り返っちゃったの。そこにあったのは焼け焦げた町と力尽きた兵士、そして燃え盛る炎だけだった。次の瞬間、彼の瞳に映ってた炎が急に飛び出してご先祖様を飲み込んでしまうの。振り返って一目見ただけなのに灰になるまで燃えちまうんだ。I can tell that this is specific story is definitely based on a few different tales. それは果たして炎を盗んだ代償なのか、それとも振り返ったからなのだろうか。さあな。けどユパンキ様の炎は他のよりずっと激しくて100日間燃え続けたらしいぜ。それは最終的に地脈に大きな穴を開けたんだとか。で、炎はシュッと真っ暗な八神の国に落ちて今も燃え続けてるんだってさ。大人たちが言うには、その炎は往生の道を照らすものなんだって。それに死者はその炎を受け入れて焼かれないと正常な身で来世を迎えられないみたい。まるで一生を振り返って審問を受けるかのように。だからそれはユパンキの開演って呼ばれてるの。ほほう、なんと素敵な物語だ。それで八神の国でその炎を見られるのだろうか。Well, even if it is, I do not suggest you go there to find out, Mr. What's your name? You're clearly just here for the story. 知らないよ。だってただの伝説でしょ。その古名を継承した人はいるんだよな。もちろん。例えば開演の夜で祀られた英雄ブルキナとかな。まあその人は500年も前の人だけど。今この米を継いでるのはキイニチお兄ちゃんだよ。マリポのキイニチ。キーニチ。そろそろいいだろメガネのおっちゃん。もう物語をたくさん教えたし、赤ちゃんを探してきてくれよ。ああ、でも開演の伝説では振り返っちゃいけないとあるだろう。だから過去の話を振り返るのはやめよう。Dude! そうだ、そのキーニチとかいう人のことを教えてくれ。そこが重要なんでな。I just can't with this guy. ん？どうしたとば？今にも人を責めそうな目をして。いけないぞ、それは大人の特権なのだから。I think I will make an exception this time. おじちゃん？嘘をついたら死んだ後開演に焼かれちゃうんだからね。それはこの国の炎だ。よそ者には聞かないだろう。おじちゃんはここの人じゃないんでね。え？待った。いいか子供たちよ、ただで物語を聞くつもりはない。おじちゃんは2人の友達を呼んだんだ。報酬はその2人が払おう。So it's been a while since I've actually been to Inazuma, so I cannot remember every single person and NPC. Particularly, the more generic an NPC, the less likely I am to remember them very well. But I do wonder, have I met this guy before? 思いっきりこき使ってやってくれ。遠慮はいらないからな。本当か？そうだ、メガネのおっちゃんの名前は？What's your name? Maybe that will ring a bell.
山の下で出会ったのだからそうだな。おじちゃんの名前は山下だ。Okay, so maybe... So he might be related to a quest. Okay, so... And it could very well be that I personally have just not done it. Alright. I'll keep it in mind. If I ever get to it, I will definitely be keeping this guy's name in mind. As soon as I figure it out, because Sanka is not his real name, and boy oh boy does he have no imagination picking it. 友達って本当なの？ああ、信じられないなら振り返ってみてくれ。その二人はもう来ているぞ。どこってあれ？おじちゃんがいない。 Yeah, he ran off. めちゃくちゃ怪しいやつだな。なんかコメのことをいろいろ探ってるみたいだ。 Probably just looking up material for for a book or something. だろ？おのれクソメガネ騙しやがって。今に見てろよ。でもあのおじちゃんはただ物語を聞いてきただけだし、危ない人じゃないんじゃない？旅人、一応キーニチに知らせた方がいいんじゃないか？あのうざったいアハウが調べてるとはいえ、なんだか頼りない気がするし。あれ？二人もキーニチお兄ちゃんを知ってるの？ Yeah, we may have brushed shoulders once or twice. 別に親しいわけじゃないけど、会ったことあるぜ。それに一緒にご飯を食べたこともあるぞ。いいなあ。俺キーニチお兄ちゃんと喋ったことないんだ。お兄ちゃんって部族の竜狩り人ですっげえ米を持ってるし。でも私のパパはそんな好きじゃないみたい。あんまり関わらないようにって言われてるんだ。きっとお兄ちゃんのそばにいるあのでかくて偉ぶってるやつのせいだよ。 Yeah, Ho is definitely one piece of work. I mean, seriously. Who uses Wagahai these days? Or, in the case of an English translation, the Royal We. Damn, that little chameleon. He might be tiny enough to close inside your hands, but his ego requires an entire castle. And it still wouldn't fit inside. それってクフルアハウってやつだろ。あの態度ほんと腹立つよな。でしょ？キーニチお兄ちゃんがあいつを仲間にした理由がわからないよ。どうして私じゃダメなんだろう。 I think he's probably just keeping a hoe on a leash. If Kinish doesn't watch him, he gets in trouble. Probably. Just throwing around a theory here. やばい。フニ、外に出てもうだいぶ時間が経ってるぞ。そろそろ帰らないと怒られる。Yep. You kids better go home and take the babies with you. そうだね。じゃあお姉ちゃんたち、この道に沿って進めば私たちの集落に着くから、もし立ち寄るなら必ず家に遊びに来てね。あ、それと困ったことがあったら助けるよパパに言っとくよ。じゃあお姉ちゃんたちまたな。Okay, quest completed. Now we should have the next quest available immediately. I'm not sure if it's... Yep, there it is. There is the next quest. Let's just teleport to a nearby location. すべての名園を通り抜けられるとは限らない。欲張りすぎるとかえって煙にむせてしまうことになる。 This place is certainly up high. You can tell why it's called the Shields of the Canopy. I mean, we are practically above the canopy. Like, there's the canopy, and this is where we are. Okay, there's that guy, so we should be close to... There it is. There it is.
Trinidad. So that's her name. フニー、なぜ一人で外に出たんだ？危ないだろトバもいたし、通りすがりの優しい人も助けてくれたから。う。優しい人？顔に優しいって書いてあったのか？いくつ書いてあったんだ？ Well, in this case, it definitely was a kind stranger. And, one asshat, but we don't count him. 100個。口の減らない子だ。山の王のこともまだ解決していないというのに、フニにもしものことがあったらどうする？今日は晩ご飯抜きだからな。Hey! That's abuse. 晩ご飯抜きでも100個は100個だもん。やあふに、また会えたな。パイモンお姉ちゃんに旅人のお姉ちゃん。パパ、この人たちが助けてくれたんだよ。おもてなしするって約束したの。おお、あんたたちが例の優しい人か。Yep, and I assume you should know who I am. Unless, of course, you've been living inside closed doors and not listening to anything that comes from the outside. きっと苦労しただろう。何か欲しいものがあれば遠慮なく言ってくれ。私はかがり木の民のトリニダード。部族内であれば多少顔が利く。それにあんたたちは賢そうだ。そう無理な要求もしないだろう。 Oh, I can't really, promise that Paimon will not eat you out of house and home. But, yeah, we just happened to be passing by, so we lent her a hand. It was really nothing. そうそう、オイラたちは恩を着せようと思ったわけじゃないぞ。ああ、そうだといいんだが。パパ、この人たちは悪い人じゃないよ。キイニチお兄ちゃんとも一緒にご飯を食べたことあるんだって。だからそんな態度はやめてよ。キイニチ？そういえば聖火競技場に謎の違法の旅人が2人現れたと聞いたが、まさか。 Oh, so you have heard of me. そしてオイラのことだ。おお失礼なことを言って申し訳なかった。最近は部族のことで頭がいっぱいでな。恥ずかしながらさっきの言葉は撤回させてもらえないだろうか。 It's okay, I don't hold a grudge. そうでないとな。オイラたちも心が狭いわけじゃないし、フニが無事に帰ってるのを見て安心したから気にしないぜ。2人はまだ来たばかりだろう。今夜は私がもてなそう。どうだ？おじさん、態度をコロコロ変えすぎじゃないか？顔色が面白いことになっているぞ。Yeah, save the VIP treatment. If you need a favor, just ask. I mean, if you're going to plan on feeding Paimon, you're better off working as like... Well, you're better off working less like what they actually work for you, otherwise, you're not getting your money's worth. ああ、凄腕の旅人よ。その輝く瞳の中には知恵の光が宿っているようだ。Oh, hey there, welcome aboard. ふに先に中に入っていてくれ。パパは旅人たちと大事な話をしなければならない。わかった。ちゃんとパイモンお姉ちゃんと旅人のお姉ちゃんをおもてなししてね。オイラたちに頼みたいことがあるんだな。まあできるかどうか保証しないけど。 It looks like the sun is also setting. I guess it's a good thing the kids got home early. Or at least on time. これは一大事でね。まずは私の話を最後まで聞いてくれないだろうか。古来よりかがり木の民には開園の夜という伝統的な儀式が存在する。500年前の先祖ブルキナとその仲間山の王のコンガマ島を祀るためのものだ。ブルキナは古名マリポを持つ英雄で、コンガマ島は強いユムカ竜の戦士だ。彼らはかつて肩を並べアビスと戦っていた。 Oh, that must have been quite the dynamic duel back in the day. そして最終的に勝利をつかむのだが、ブルキナは命を落とし、
山の王は汚染により今も深い眠りに落ちている。ユムカ竜の寿命はせいぜい100年程度だ。そのため山の王には何かしら異常が起きているのだろう。 Well, it もしか wouldn't し be た the ら first ア time. ビスの影響で他とは違う個体になったのかもしれない。 Wouldn't be the first time, considering the abyssal power is responsible for an entire group of immortals. So, the Mountain King is still alive. ああ、山の王は私たちにとって生きた栄誉だ。しかしその栄誉には代償が伴う。山の王の体内にあるアビスのエネルギーは非常に不安定なものなんだ。刺激を受けてひとたび目覚めれば狂ったように周囲にいる全ての生き物を攻撃する。だから開園の夜には毎年祭司の他にも重要な任務がある。山の王の体内にあるアビスの力を取り除き、引き続き眠ってもらうんだ。知っての通り、ナタでは最近アビスの被害が頻発している。それにより山の王の眠りもますます不安定になってきた。前回の開園の夜からわずか5ヶ月しか経っていないというのに、また暴れ出しそうになってな。 That does not sound good. So, is there anything this traveler with the power to cleanse abyssal energy can come in handy? 目覚めちゃったのか？ああ、すぐに簡易的な儀式を行い、どうにか抑えたが、いつまた目覚めるかわからない。私の仲間だったナンナは今回の儀式で山の王に傷つけられ、溢れ出たアビスの影響を受けてしまった。 Yeah, we heard. Very sorry for your loss. その話なら聞いたぞ。本当に気の毒だな。ナンナのような剣は何も今回が初めてではない。 It's happened before? とにかく今は開園の夜を執り行うのに適した有価者が必要でね。二人の冒険譚は耳にしたことがある。あんたたちであれば適任だ。Don't you already have a flame bearer in the tribe? もちろん、私たちにはマリポの名を継承した英雄がいる。あ、キイニチのことだな。そうだ、彼は本物の英雄だよ。今頃モラを稼ぐためにきっと勤しんでるだろう。彼を見つけたとき、なんて言われたと思う？追加の儀式なら追加料金だとさ。一体どんだけモラが大切なんだ？ Well, at least it's predictable, I suppose. Fork over the Mora and he's all yours. 影であれこれ言いたくはないが、あいつが古名を手に入れたのはきっと大霊が転んで頭を打ったからだろう。英雄の名言が値段交渉だなんて聞いたこともない。それとその竜もだ。あの清流を自称するアハウってやつはもっと生意気で頭が悪い。 Well, I have to agree on your opinion, Mahal, that's for sure. おお、最後の部分はオイラも同意するぞ。とにかく一つ明らかなのは別に彼にしかできない仕事ではないという点だ。今はもっと優れた人材が目の前にいる。ということでどうだろうか？ Well, compared to Keenich, we definitely charge peanuts in our price tag. Although, if we said just feed us dinner, I think that would be a more expensive option than just paying us money. You know, another option would be for me to just try to talk some sense into the boy. あと数日で開園の夜だ。彼と値段交渉する時間は残されてない。どうかもう少し考えてくれないか？ Well, in that case, I suppose it's his loss. ああ、感謝するよ。フニの言う通りだ。あんたたちの顔には優しいという言葉が100個も書いてある。裏山に案内しよう。そこで儀式の流れを把握してもらう。あんたたちは腕の立つベテランだ。きっとすぐコツをつかめるだろう。A hero's right. Time to begin.
Hmm. くそくそ誰だこの偉大なるクフラーハウの噂をしてんのは Well, who else but me? おお、我らが偉大なるクフルアハウよ。お体にはくれぐれもお And I 気をつけ see よ you're there as well, Mr. Sonka or whatever your name is. アビスの虫けらがその下品な口をさっさと閉じるんだな。お前の汚らわしさのせいでこの偉大なる清流クフルアハウに虫唾が走る。 Where was the abyss? Oh, who exactly is this guy to earn such a vile nickname? アビス教団の使者である俺にとって、そ Oh, の言葉は実に身に染みるものだ。だが、個 I 人として see. はすごく傷ついたな。Hold on a second. There seems to be something off with my camera. Or more specifically, it seems to be my motion capture. Huh. Hold on a second. It's just gonna take a moment. Just going to take a moment. Well, here. This guy is definitely a piece of work. The best in order. Huh. Well, that explains his bad attitude. Alright, everything should be back to normal. Sorry about the little unfortunate interruption. That was definitely not planned. Okay, we are back in action. このネクラメガネもうすぐあの世行きだってのにぺちゃくちゃ喋りやがって黙れっつってんだろ。おお、いつあの世に行くんだ。まだピンピンしているが。キーニチ殿、お前が伝説の狩人であることは疑わない。だが俺が捕まったのはあくまで遠くに逃げる気がなかったからだ。かがり木の民には興味があるんでな。ふんってそれだけか。アビスの来訪者がお前らに興味を持ってるんだぞ。 Well, I suppose he doesn't really care that much. エクストリームスポーツだ。数日前山の上から飛び降りた者とぶつかってな。 What? 確かバンジージャンプと言ったか。なんと素晴らしい冒険心。 Oh, I see. So you're one of those, huh? So, you know, there are some things in life that I do not understand. And jumping from a cliff with nothing but a rope attached to you is one of them. I mean, if you like it, you do you. I don't judge. But, personally, I would not trust the rope. But this guy is somebody who will and will seek a thrill anywhere he gets. I assume if there were airplanes in this world and you could jump out of one with a parachute, he would. Though, I suppose that one is actually doable considering we have the gliders. We just need to get up high enough. そんな自由で勇敢なかがり木の民を称えるために俺は絵も描いてだな。うっせえイノシシ野郎だな。ぶつかった衝撃で頭のネジでも抜けちまったのか。お前にお似合いのエクストリームスポーツは狩人との追いかけっこだっつーの。終わらない恐怖の中で身も心もヘトヘトになるまで逃げ回るんだ。で最後は声だめにでも落っこっちまえ。だがキーニチ殿は俺の命を奪うつもりがないようだ。それにこちらはもう腹の探り合いに飽きた。お互いにベストな距離ってやつを話し合おうじゃないか。人と人との間で一番大切なのは距離感だと聞いた。キーニチ殿はどう思う？
お前が本当に興味を持ってるものは別にあるだろ。何？さあ、値段交渉といこう。What exactly are you planning? Guess I'll find out eventually. But Kinisha wouldn't be getting too friendly with somebody from a vessel order. Well, I suppose my job is to do the job that you declined and go up a mountain. Try to calm down. A Saurian has been asleep for who knows how long, and has just recently woken up. Okay, let's just go over there. Give the final family a wide berth. またアビスの汚染か。 There's so many Saurians around here, it's actually difficult to dodge all of them. あの松明を見てくれ。あれは聖火競技場から持ってきた2級聖火だ。中にはエンジン様の力が秘められている。ってことは、Okay? その聖火が伝説の開演なのか？八神の国に行って伝説の開演を持ってこれる者はいないさ。だが聖火はアビスの汚染を浄化するのに十分な力を持つ。儀式では開演とみなしていいだろう。へえ、じゃあ聖火を使ってあの汚れを消せばいいんだな。いや、あれはほんの一部に過ぎない。完全な儀式を行う場合、もっと複雑だ。まず有価者はスタート地点で聖火の種火を取り、フックを使って空をかけながら全ての聖火の柱を灯していく。それから下って峡谷を抜け、途中にある聖火台を灯すんだ。そして山の王が眠る洞窟にたどり着いたら、最後に聖火の祭壇に火を入れる。優秀な有価者は一度も地面に足をつけることなくこれをこなす。認めたくはないが、キー日にはできていた。Well, I suppose it's his loss for not accepting the job. へえ、ずっと空を飛んで落ちないようにするのか。Well, Paimon, so can you. Your feet never touch the ground. おいらが飛んだところでできっこないぞ。だってこれ、かなり難しそうじゃんか。安心してくれ。もし地面に落ちても大丈夫だ。別に儀式の必須条件じゃないんでね。儀式で求められるのはただ一つ。有価者は常に前へと進みながら順番通りに聖火の柱に火をつけなくてはならない。引き返したらそれは先祖への冒涜だと思われてしまう。じゃあ、もし引き返したらどうなるんだ？火が消えちゃうとか。ああ、自分自身に火がつくかもしれないな。Might? おいら How たちも badly? 今日、その規則通りにやらないといけないのか？いや、今日は簡単な練習だから順番は気にしなくて大丈夫だ。聖火を使って汚れを取り除き、すべての聖火台に火をつけてくれればいい。 Yeah, that's supposed to be. This will be an easy one, but it may be difficult once we get to the real deal. But sure, let's begin. もう一度おさらいしておこう。種火を取り、汚れを取り除き、すべての聖火台に火をつけてくれ。それじゃ私はゴールで待っているよ。Okay, so gather the kindling, cleanse the filth, and light the braziers. Try to remember. Okay, how's this gonna work? All purify and sacred flame. Smaller flames split from the stadium of the sacred flame, intended for the Turnfire and Heights ritual conducted by the Ishians of the Canopy. They contain a blessed power that dispels the darkness. Interact with the lit blazers to obtain the sacred flame's production. Then collect and throw flame grenades to cause explosions that will scatter abyssal power. While under the protection of the sacred flame, you can approach an unlit brazier and light it. Okay. よし、 Yep. この種火を使って練習をサクッと終わらせようぜ。 Okay, obtain あ the っちにア flame. ビスの汚染があるぞ。聖火で片付けよう。 Hmm. But the thing is, how do I throw these things?
自由になれ。Do I need the soaring power? It does give me this. Okay. Nope. How do I do this? Hey game, I think you missed an instruction. It says I can throw them, but it doesn't tell me how. さあ、みんなに挨拶だ。Definitely not like that. あまり遠くに行く At な this よ。 point, I'm just trying out everything on my keyboard and trying to figure out what on earth is going to make it tick. Yep. Because this one definitely doesn't tell me about the house. That does not do anything. Just getting close doesn't do anything. Okay. There, it worked. That's gonna be a tricky one. For some reason, it didn't really give me that option. I mean, I tried to click on F and... Okay, now it works. But that was all I could do. There again. I am not throwing around. Grenades very well. Like, I would try to cleanse that one, but I can't. There's no brazier there. Okay, we have enemies. Alright. Clear these up before continuing. Okay, so I need to collect those. Yeah, this would be so much easier if I had each, wouldn't it? That's 4. Oh, that just lit itself on fire, apparently. Hey! Okay, we just randomly came across another quest here. Okay, that's Terrace quest. Okay, so somewhere around here is actually Terra's quest. I did not expect to bump into it just casually. やはり私の目に狂いはなかった。
あんたはこれまでの候補者たちの中でもずば抜けてうまい。 I wouldn't say unperformed. I was completely lost. もし優香の神なんて古名が存在したら、その有力候補になるだろ Well, Pang would probably get the job done too. おいらが遊ぶ担当でも構わないならな。 Even longer than that. I mean, seriously, I was completely lost. う。開演の夜まであと数日ある。無事に適切な有価者を見つけたと族長や他の重役たちに知らせないとな。そいつらの同意が必要なのか？何人かがキーニチに出てほしいと望んでいるんだ。でもそれは彼らがあんたに会ったことないからだろう。有価者を探すのはこの私の役目だ。ちゃんとあんたを押しておくよ。一つ確認したいんだけど、オイラたちよそ者にそんな重要な仕事を任せて本当にいいのか？あそこが見えるか？ブルキナと山の王が存在した時代よりもはるか昔、あそこはかがり木の民の故郷だった。だがある事件によって先祖たちはやむを得ずあそこを離れたんだ。今やそこは若者が勇気と冒険心を鍛える場所となっている。山の王の問題を無事解決しなければ、同じ鉄を踏むのにそう時間はかからないだろう。さっきの質問に戻すが、そういうことがあったからこそ、あんたの実力なら全員うなずいてくれるはずだ。Really? Because I think there's going to be some disagreements. なるほど。本当に緊急事態みたいだな。後でうちに来てもらってもいいだろうか。儀式の詳細について話したいことがあるんだ。わかった。じゃあまた後でな。ああ、よろしく頼む。いろんな祭事に参加してきたけど、今回の依頼はちょっと変わった感じだな。一休みしてからトリニダードの家に行こうぜ。So what are you doing spying on us from way over there in the bushes? Like, sorry if we stole your spotlight, but you're the one who decided to charge money for it. There's a Pyrocles right over there. Let's just quickly grab that. Now next is returning back to where we started. Let's switch back to Ororon. He has best nobility among everyone. Oh, a llama. Or maybe an alpaca, more like. Damn, that looks fluffy. Just imagine sinking your hands in all that fur. Now, what is this puzzle exactly? Oh! Look, colors changed when you shoot them. But how am I supposed to know which color is supposed to be the correct one? Oh, I think I figured it out. The paint underneath it. That's a very subtle 箱に clue, 隠れるのが好きな竜もいるから気をつけろ。 but a simple 多 one. 分内気な性格なんだろう。 Oh, hello there. Okay, we're supposed to go pretty much straight down there. Let's just get just a bit of distance, so we can go down a bit faster without a fear of actually breaking legs.
And there is Kinich waiting for us. Oh, hello there, Kinich. How can I help you today? キイニチ、こんなところで会うなんて。オイラたちお前の話をしてたんだぜ。It is very much nice to see you. 担当直入に聞く。トリニダードの依頼を受けたらしいな。Mm-hmm. That we did. 開演の夜のことか。トリニダードはもともとお前に頼みたかったらしいんだけど。そう動揺しないでいい。一つ言っておきたいことがあってな。トリニダードは本当の目的を隠してるかもしれない。あいつは山の王の問題を永久的に解決させようとしているんだ。永久的に解決？もう開演の夜をやらなくてもいいようにするってことか？ No, that would certainly make this a very unique and special mission, but how is he going to put an end to this once and for all? I mean, there are 3 ways that I can think of. The first would be to cure the Mountain King so that the abyssal corruption is not present at all anymore. Second is to make the seal so strong it never comes undone again. Very hard to actually achieve that reliably. And third is to end the Mountain King's suffering once and for all. And considering it's immortal, that is very unlikely. Though I do wonder, can Abyssal still be killed? あいつはお前らの手を借り、山の王を八神の国に返すつもりのようだ。Okay, so he's choosing option number 3, send the Mountain King to Night Kingdom. 八神の国に返す？つまり山の王を殺そうとしてる。そんな物騒な言い方すんなよ。でもそれって本当なのか？なんだ、もっと遠回しに言ってほしかったのか？おそらくトリニダードはこう考えてる。お前らに山の王を倒してもらおうとな。Oh, so he is going to rely on the oops, I didn't mean for the heroes to do that. That was a complete and utter mistake. That was not supposed to happen. Or in our case, oops, I swear I did that by mistake. そんな。だって山の王はお前たちにとって生きた栄誉なんだろ？その栄誉の裏には代償が伴う。ああ、山の王は私たちにとって生きた栄誉だ。しかしその栄誉には代償が伴う。ナンナのような剣は何も今回が初めてではない。Is could this be because of his companion Nana? ああ、ナンナのような剣はこれからも続くだろう。でもそれで山の王を殺すのか？極端すぎるぞ。Besides, how does he even plan to do that? アビスに汚染された山の王は通常の災害とは異なる存在だ。数百年にわたり邪悪な力の侵食を受けてきた山の王の体はもはやアビスと一体化してると言っていい。アビスの力は山の王を狂わせた元凶だが、同時にその命もつなぎ止めてる。つまりアビスの力を完全に取り除けば山の王は永遠の眠りに落ちるということだ。過去の儀式ではアビスの力を半分ほど取り除くことで山の王を死なせることなく目覚めさせない折衷案を取ってきた。確かに具体的にどれくらい取り除けばいいか言われてなかったな。でも後で詳細を話すって言ってたけど。ならすぐわかるだろう。もし本当に山の王を殺そうとしてるならオイラたちどうすればいいんだ？ Well, I think that's a bit rich for our blood. 少しばかり刺激が強かったようだな。とりあえず知らないふりをするといい。トリニダードとの話が終わったら族長のところに来てくれ。Well, that does explain why Kinich asked for such an outrageous price for his services. It was basically his way of saying, yeah,
fat chance I'm doing that. I'm not going through with this. Find somebody else. Somebody cheaper and somebody less in the know. And they did. Would have gotten away with it too if Cage hadn't come and talked to us. 取引がしたい。取引？ああ、悪くない報酬を出すつもりだ。お前らも多くの疑問を抱えてるだろう。それに答えるいい機会にもなる。Okay. We'll be there. ああ、待ってる。So what is going to be this deal that Kinich has offered us? Well, I suppose we better just go to Trinidad's house and act like we're none the wiser. Well, it should be just around the corner. There it is. There's the guy. Hi, Trinidad. Is there anything you haven't told us yet? 違法のつわものよ。よく来てくれた。ゆっくり休めただろうか。まあならよかった。こちらの準備も順調だ。あんたの功績を耳にした奴らもそれなりにいてな。族長を含めみんな承認してくれたよ。儀式はマリポの継承者が執り行うべきだと主張する者もいたが、そういった考えはあまりに古い。私たちは時代とともに変わっていかなければね。Just like that, you get your scapegoat. キーニチもやりたくないみたいだしな。ああ。さて、早速儀式の詳細を説明しよう。昨日は同化の儀式について伝えたが、今日教えるのは山の王を浄化する方法だ。Alright, so... Yes, it is the moment of truth. How exactly does that work? 簡単さ。成果を使えばいい。私たちは長年儀式をやってきたおかげで、その作業に慣れている。あんたにとってもそう難しいものじゃないだろう。Oh, well, we definitely getting clumsy and confused when it's time to actually do it. そして肝心なのは、成果を使ってなるべく多くのアビスの力を取り除くことだ。そうすれば山の王の眠りを確実に維持できる。That is not what Kinich said is the norm. 本当に眠らせておくのが目的なんだよな。もちろん。過去の儀式では有価者がいくら力を尽くしてもアビスのエネルギーを一部しか取り除けなかった。この儀式を定期的に行わないといけない理由もそのためだ。その点、あんたはアビスに対抗することにおいて経験豊富。昨日も成果を見事に使いこなしていたしな。あんたなら山の王の体内にあるアビスのエネルギーをすべて取り除けるかもしれない。そうすれば私たちはこれから長いこと脅威に怯えずに済む。And killing him in the process. 旅人。Yes, I heard. Yeah. Go ahead. Instructions clear. Anything else we need to know? こちらの要求を聞いても動じないとは相当自信があるようだな。他に注意すべき点はない。儀式は3日後だ。時間になったらまた知らせよう。それまで手が空いているのなら集落を回ってみるといい。他の重役たちもあんたの顔をみんなに見せておきたいと思っている。あとこれはついででいいんだが、もし部族の人が悩んでいたら手を貸してやってくれると助かる。みんなの悩み事も解決しなくちゃいけないのか？それって追加料金をもらうべきなんじゃ。ちょっとした提案さ。あんたみたいな英雄は部族内での評判を集めておくべきだろ。ここ数日は私も集落にいる。もし何かあればいつでも私のところに来てくれ。キーニチの言ってた通りみたいだな。早くあいつのところに行こうぜ。Yeah, definitely ended up going exactly as Kinich said it would. So then, Kinich, congratulations, you were correct. Now what are we going to do about this? 来たか。キーニチ、トリニダードはああ、わかってる。
顔に書いてあるからな。Can't keep a secret, can we? 旅人パイモン、すまない。二人の出迎えに遅れてしまうとは、族長としての職務をおろそかにしてしまったな。So you are the chief. Well, it is a pleasure to meet you. 話は昨日 Well, ト we リニダ have ード already から met. 聞いた。それで二人を呼んでもらったんだ。Well, it definitely is a pleasure. すでにキーニチから聞いてるだろうから詳細は省こう。二人が開演の夜の儀式を執り行うことには賛成だ。ただ一つお願いがある。どうか山の王に危害が及ばないようにしてほしい。かがり木の民の子供は部族の英雄伝説を聞きながら育つ。炎を盗むユパンキ、アビスへ向かったブルキナと山の王、それらは誇りと信念を与えてくれる貴重な歴史だ。山の王を殺すことは私たちの精神を殺すことに等しい。もしそんなことになれば、八神の国にいる先祖たちに合わせる顔がない。ナンナのことは気の毒だと思ってる。だからトリニダードを責めるつもりもない。けど部族のためにも山の王にもしものことがあってはならないんだ。どうか二人には慎重にこの件を考えてほしい。Oh, is there no solution that could satisfy both sides, perhaps? That would be an ideal if such a solution existed. That's an opportunity to jump on, but at the same time, it makes me wonder if nobody has suggested such a solution. Is it because nobody has thought of it, or because one does not exist? あるかもしれないが、まだ見つかってない。すでにいろいろと試しもした。ひとまず今は二人の考えを聞かせてほしい。Oh, there's definitely a lot to chew on. わかった。儀式まであと3日ある。その時までに決めてくれればいい。そうだ、キンニチ、さっき。旅人パイモン、集落を案内する。ついでに少し話そう。そうだな。今は気分転換でもして頭を整理しようぜ。Also doesn't make me wonder, do we actually have a choice? I mean, so far in the travel missions, we haven't actually had a choice on how to end it. In this case, it seems like we have at least an illusion of choice. キンニチ、トリニダードに頼まれた時、お前がどうして受けなかったのか分かったぞ。But at the same time, it would make this quest a very weird one if we did have a choice. It would make it different from every single other tribal mission. 厄介な頼みだって知ってたからだろ。しかも追加料金を理由にするなんてずるいぞ。厄介なのは本当だ。それに理由も嘘じゃない。この件を解決するには別で代償が必要になる。Are you sure you have a plan? 試してるところだ。本当か？オイラたちにも教えてくれ。パイモン、俺に用があったんじゃないか？そうだった。なんだっけそうそう、アハウのことだ。あいつ、本当に失礼なやつだよな。Well, Pavel, isn't it a bit rude to call somebody who's not even here unhinged? Okay, he is kind of unhinged. Okay, I admit it. Aho is, completely unhinged. And that is definitely a point, so where is he? 確かにあいつは性格がひん曲がってる。だからある先生にしつけてもらうことにした。しつけろ？あいつが厳しくしつけられてるところ、ちょっと見てみたいな。So what sort of teacher did you hire? あれ？でもあいつの話だと、お前たちはアビスの気配を調べてるとか言ってたぞ。この件と何か関係があるのか？ああ、それがまさに俺の試してる方法だ。俺は竜狩り人だが、時にアビスを狩ることもある。以前紫の魔剣を追っていたら
ある隠された空間に足を踏み入れてな。後で資料を調べると、そこは獣域と呼ばれる場所だと分かった。獣域の規模は大小様々で、その紫の魔剣もそこから出てくるものだった。それがどう関係してるんだ？獣域を見つけ、その中のものを全て取り除き、山の王を入れてやれば、生きていても部族を脅かすことがなくなる。Can locate one of those rifts, clear the monsters, and move the king. That would definitely satisfy both sides. Sounds risky. いやいや、方法がちょっと雑すぎないか？本当にうまくいくのかよ。当然、いくつか問題もある。例えば、山の王が獣域に長くいた場合、状況が悪化する可能性も否めない。だが、一時的な解決策とはいえ、今の俺たちには必要だ。それに、部族内の対立は何も昨日今日に始まったことじゃ。族長はどうしても山の王を守りたいと考えてる。確かにワイナは山の王じゃなくて、あくまで部族の文化と栄誉を守りたいんだよな。ああ。だが一方で、トリニダードは目の前のことや将来のこと、そして身の回りの人のことを大切に思ってる。これも理解できることだ。家族や友人の命を犠牲にし、過去の栄誉を守ったところで、それがいいことなのか、残されたものの代わりに応えることなど誰もできない。本当に難しいな。まあひとまずその問題は置いとくとして、仮にお前の計画通りに行動する場合、その獣域はどうやって探すつもりなんだ？あの犬たちって急に裂け目から出てきて襲ってくるけど、こっちから攻撃を仕掛けに行ったことなんてないぞ。場所の見当はもうついてる。Oh, you sound very prepared. Are you really gonna do this? なら、別の方法があるのか？ Well, not really. ないけど、でもアビスの力を利用するとなんだか不幸なことが起きそうな気がして、山の王を今の姿にしたのだってアビスの力だろ。他の人もきっとうなずいてくれないんじゃないか？もし不幸なことが起きたとしたら、それは払うべき代償だったということだ。この世の全てには値段がついてる。炎を盗む油パン機だって例外じゃない。今回山の王が突如暴走したことによって、部族内の対立はより激しくなった。一刻も早く解決しなければ誰も前に進めない。そうだな。ところでお前が言ってた取引ってなんだ？オイラたちアビスの力のことは別に詳しくないけど。俺のために時間を稼いでくれればそれでいい。Okay, so in other words, we are a distraction. 有 Well, 価 you 者 do を all the や heavy ってくれ lifting. と毎日説得に来るやつがいるんだ。だがそいつらの相手で時間を無駄にしたくない。 Let's say it is quite a breath of fresh air. Usually, I'm the one who does the heavy lifting, and somebody else is a distraction. もし手を貸してくれるのなら報酬も渡そう。 What sort of gift? 報酬ってその働きに見合う報酬だ。I will definitely hold you on to that one. But, how do we keep people awake? これまで同様、部族の人間に顔を覚えてもらう。そして新たな有価者が来たと知ってもらえばいい。そうすれば俺は儀式をやるよう言ってくる奴らを避け、獣域を呼び出す方法を考えるのに時間を当てられる。決行は儀式の当日。その日、山の王には住処を移ってもらう。めちゃくちゃだな。キニチ、お前の冒険心ってどうなってんだよ。もし族長やトリニダードたちがこの方法に反対したらどうなるかちゃんと考えたのか？その時、あいつらはまた同じ陣営となって、俺はその反対側に立つだけだ。部族に必要なのはあいつらのようなリーダーだ。俺みたいな金で仕事をするリュウカリ人じゃない。 Well,
Either way, sounds like there is no more in this for you. 同意したってことでいいのか？ Well, doesn't hurt to give it a try. そうだな。もしかしたらこの数日間のうちにもっといい方法が思いつくかもしれないし。ああ。これからしばらく集落内を歩き回りながら部族の奴らを手伝ってくれ。有価者のお前ならきっと人気者になれるだろう。うまくいくことを祈ってる。Sounds fairly simple, so our job is to basically carry on as normal, while Kinich does something very sneaky behind everyone's back. Walk around the tribe the next day between 8. Okay, so now the job is to just wait until morning. Have a good rest. Wake up nice and early in the キーニチ morning. に言われたように、今日はかがりぎの民の集落に行ってみんなの注目を集めようぜ。Find some people who need a hand with anything at all. Oh, Toba Oni. Nice to see you. フニ、山の王が厄介者ってどういうことだよ。だって人を傷つけたんだよ。それにナンナのことも。あれはただの事故だろ。山の王はアビスの汚染で病気になっただけだ。そうだけど、みんなを危険な目に遭わせてるのも事実でしょ。病人を悪者扱いするなんてどうかしてるぞ。さっきの言葉を取り消さないともう絶好だからな。Okay, what is going on here? どうしたんだよ。フニが山の王の悪口を言ったんだ。山の王は英雄なのに。数百年前はそうだったかもしれないけど、今はもう違うでしょ。Oh, hey, now, let's not fight. Aren't you supposed to be best friends? 昨日はそうだったかもしんないけど、今はもう違うね。もういい。やっぱパパの言う通りだった。物事はいつも変化してるんだ。前を向かなきゃ。昨日まで友達だったけど、今日からはもう他人ね。おいおい、二人とも喧嘩はやめろって。旅人が今回新しく有価者をやることになったんだ。こいつが見事に儀式を終わらせて山の王の病気を治してみせるぞ。本当か？ Oh, of course, I am an expert at this stuff after all. パパが言ってた大事な話ってそのことだったんだ。 Yep, that is what we talked about. この前お姉ちゃんたちが山を登ってく姿ってまるでキイニチお兄ちゃんみたいに頼もしかったもんね。 Well, most of the time I was just using Ororon to burst up, but yep, we are definitely good at climbing. そういえば、キイニチお兄ちゃんはどこ行ったんだろう。 Oh, he's kind of busy at the moment. 確かに開園の夜には出ないのかな。 So, I don't know, I haven't seen him around お前 lately. たちが呼んできてやってもいいぞ。でももしあいつがこんなことで喧嘩するお前たちを見たらきっとこっぴどーく説教すると思うぜ。そりゃまずいな。まだキイニチお兄ちゃんと話したことないのに、初めての会話が説教だなんて。私だって本当は喧嘩したくなかったんだよ。山の王の悪口を言っただけなのにトバが突っかかってくるから。 Well, you two clearly care about each other. All thinking can't be the thing to change that. そうだぞ。お前たちが友達じゃなかったらトバも竜の赤ちゃんを探すのを手伝ってくれなかっただろ。わかった。旅人のお姉ちゃんとパイモンお姉ちゃん、あとキイニチお兄ちゃんに免じて謝ってあげる。トバパパはナンナのことを本当に大切にしてたんだ。ナンナがいなくなって私も寂しかったから。俺さっきは言い過ぎた。俺も旅人のお姉ちゃんとパイモンお姉ちゃん、それからキイニチお兄ちゃんとナンナに免じて謝るよ。よしよし、これで仲直りだな。トバ、これからはもうあなたの前で
山の王の悪口を言わないようにするよ。私パパが開園の夜で使う布を買わなきゃいけないからもう行かないと。また遊ぼうねトバ、お姉ちゃんたち。またね。ああ、俺も家に帰るよ。またな。気をつけるんだぞ。あいつら仲直りしたけど、なんだか前ほど仲良しには見えなかったな。Yeah, the friendship definitely took a hit from that one. Times really are changing. 山の王の問題をうまいこと解決できるといいけど、他の場所も回ってみようぜ。The distraction has things to do and responsibilities to keep. あれ、あそこで何かやってるみたいだぞ。Looks 見 like に行ってみようぜ。 looks like some sort of dance. There's also music that's over there. I better not forget about it. ああ、ダンスの練習をしてるんだ。おお、開園の夜ってダンスがあるのか。せっかくだし、オイラも踊れるようになる。踊れないのか？そういえば見たことない顔だな。珍しい。しばらくは外から人が来ないもんだと思ってたけど。なんでだ？ How come? だってもうすぐ開園の夜だろ。早く手を打たないと山の王が目覚めるかもしれない状況だぜ。これは別に楽しいお祭りじゃない。部外者にとってはむしろ危険なもんだ。Oh, don't worry. I'll be right there in the thick of things when all of this is coming down. じゃあ今回の有価者が部外者だってのは知ってるか？ああ、それなら聞いたよ。でもこんなの初めてだ。ぜひそいつの顔を拝んでみたい。 Well, considering there is no other outsiders around than us, I suppose I can tell you. Now you have. なんだって？まさか君がそうなのか？へえ、これは驚いたな。今回開園の夜には参加しないから新しい有価者に会えないと思ってたんだけど、まさかこんな形で会えるとは。お？開園の夜に参加しない？もしかしてお前も地元の人間じゃないのか？At least you look the part. For local, that is. そんなわけないだろ。よく見てろ。どうだ、結構イケてんだろ。ここ数年開園の夜でいつも踊ってたからな。聖火の柱の下で踊る俺を大勢の女の子が見に来てたんだぜ。Simple desires. Simple desires. But still, calling yourself one of the better looking guys. Well, he's not wrong. I guess. But still, a little bit of humility goes a long way. へえ、すごいな。でも、だったらなんで今回は参加しないんだ？ That's also a good question. If you got everyone's attention, why not today? いやほら、山の王の問題がちょっと深刻そうだろう。今や集落だって安全じゃない。この前もトリニダードの竜が悲惨な目にあったって聞くし、重要なのはこの問題をどう解決するかだ。上の人たちが解決案を出さないのは揉めに揉めてるからかもしれない。あと数日したら誰々があいつを怪我させたなんて話を聞くかもな。だからいっそのこと集落の外に出て冒険してみようかと思って。なんだかがっかりしてるみたいだな。いやいや、そんなことないさ。だって外に出るちょうどいい機会が手に入ったんだぜ。かがり木の民の男はいついかなる時も前を向くべきだ。どこに行こうとこの部族の出身ってのが誇りなんだぜ、俺は。 Well, fair enough. So, what exactly is your plan for this next step? 実は竜の遺物研究会に連絡して簡単な試験を受けることになってな。研究に使えそうなものを一つ見つければ入会させてくれるそうだ。
That is at the same time very difficult and a very easy challenge, depending on if you can find a quality relic. 竜の異物研究会？聞いたことないか？古代の竜を研究する愛好会でね。その時代のものに目がない奴らなんだ。そういえば君たちの前任の有価者と一緒にいる竜もその時代の異物だって聞いたぜ。アーハウって竜の時代の異物なのか？ Oh, that would explain why he's so full of himself. なんだ、キーニチとアハウとは知り合いだったのか？ Yeah, we do know them. Ahou's one piece of work, I tell you. じゃ、これは知ってるか？あいつらは謎に包まれたとある遺跡で契約を結んだらしい。研究会の人によると、そういう契約には大きな代償を伴うんだとか。なんか怖そうだな。実際どうかはわからないけどな。でもそれが事実だったとしたら耐えられるのはキーニチくらいだろう。あいつは契約や代償のことをよく理解している。そういえばこの間外で変な壁画を見かけたんだが、そこに竜と人の姿が書いてあってな。もしかしたらそういうのも竜の異物に含まれるのか？あ、もちろん。あれを撮影できれば教会に入るための切符を入手できると思うんだが、最近はアビスの汚染がひどいだろう。それに壁画の近くで魔物が出たって話も聞く。物騒だからもう少し様子を見ることにしたんだ。でもただならぬ雰囲気を漂わせる二人なら手伝ってくれたりして。 So, do you want me to take a picture of the relic, or do you want me to give you the entire mural? 写真を撮るだけだろ？簡単そうじゃんか。普通の魔物くらい旅人の敵じゃないぜ。本当に手伝ってくれるのか？ Yep, that's what we're here for. 今まで手伝ってきたことと比べたらこれくらいなんてことないぞ。おお、エンジン様よ。冗談じゃないよな。なんていいやつらだ。八神の国の開園も君たちは燃やせないだろうな。 I'll take that as a compliment. そりゃもちろん。それじゃあお言葉に甘えて早速そこまで案内しよう。 Okay, now where is this relic located? So just hop, skip, and a jump away. Think that one might be the best one. 名園の主は変人ばかりだ。 The 僕一 thing. 人だけだと思っていたんだが。 It's just a short flight. And there's the rock. I don't really see anything except a couple hilichurls. Oh, now I あ see そ the こが dogs. 魔物に占拠された廃墟だ。ティアゴ、ちょっと離れててくれ。危ないからオイラたちが片付けてくるぞ。 Yep, there should be a good place for you to hide. Stay safe. Don't come out until I say it's okay. あ、俺も全く同じことを思ってたところだ。二人の足手まといになったら良くないしな。 Alright. He's probably hiding somewhere. Well, let's just take care of the monster, shall we? I should be able to get that off soon. There. Then hold on. And finally twins for the finish. お静かに暗闇は怖いですか。 And done. That was simple. やっと片付いたな。ティアゴがおとなしく隠れてくれててよかったぜ。じゃなきゃ危なかったぞ。 Speaking of, 壁画ってこれのことじゃないか？ well, it's a little on the small side. 古代の壁画って壁一面に描かれてるイメージがあったけど、これじゃあまるで誰かが適当に描いたものみたいだな。でも一応聞いた内容とは一致するぞ。竜と人間が描かれてる。
これが古代の契約の儀式なのかな。 Well, you never know if this is a historically significant mural or just some graffiti somebody did recently. まあよくわかんないし、とりあえず写真を撮っとくか。Let's just take a picture and let the actual specialist figure out what it actually is. Now where is Diego? Should be nearby. Oh, there he is. And looks like he has company. 泥棒か。ポンセ兄さん、俺よりもついてないなんてな。心血を注いできた私の研究の賜物を全部あの前歯の抜けたやつに取られるとは。What is going on here? お前が撮りたかった写真ってこれで合ってるか？どれどれ？おお、バッチリだ。才能あふれる君たちにエンジン様のご加護があらんことを。And I appreciate very much that you, mister, stayed out of sight and out of harm's way instead of just rushing into the situation and making me struggle to protect you. Very much appreciated. As somebody who's had to protect many an NPC on an escort mission, I can tell you, I really appreciate an NPC that knows how to stay out of trouble. ポンセ兄さん、紹介するよ。この二人が俺の言った新たな有価者。なかなかの腕利きなんだぜ。もしかして旅人さんとパイモンさんだろうか。 The very one. 俺、知り合いだったのか？いや、会ったことないと思うけど。But we are indeed quite famous. トバは私の甥っ子なんだ。あの子があちこちであなたたちの話をしていてね。優秀で親切な二人にいろいろ助けてもらったと。それに今回の開演の夜もあなたたちが執り行うことになったそうじゃないか。Oh, so Thomas your nephew. トバのおじさんだったのか。よろしくな、ポンセおじさん。オイラたち、ここでも名前が売れ始めたみたいだな。その通りさ、ポンセ兄さん。彼女たちに会ったことがある人は誰もがその優しさを称える。ポンセ兄さんも相談してみたらどうだ？きっと力になってくれると思うぜ。Nice. The most genuine? Oh, please. The Traveler is cold as ice if you think about their portfolio. I mean, just think about them. The different adventures they got into. The only reason we got involved was because the areas that we went to had something we needed, or we believed they may have something we needed in order to achieve our actual goal. If that was not the case, we would never even gone there in the first place, or even stayed there for that matter. We would have just continued our journey. Like, yeah, thanks a bunch, but if you don't have what we need, we're just going to carry on to the next country. Bye. Take care of yourselves. Though I suppose the fact that we do help out a lot of people does help our image. そうだな。心血を注いだ著作だ。何としても取り戻したい。俺から説明しよう。ポンセ兄さんは古名を研修する学者でね。ユパン記の開演っていう本を書き上げたんだけど、数時間前に砲刀団に取られちゃったらしい。ここ数年間、数えきれないほどの遺跡を探索し、英雄の子孫を片っ端から取材して、やっとのことで完成させたものなんだ。マリポについての解釈一つとっても、部族によって違っていて、本にはその説を5つ以上記載している。そう、まさに希代の名著。しかし今朝、その全てが水の泡になってしまった。取材に行く途中、待ち伏せしていた奴に襲われ、カバンごと奪われたんだ。どうやらその本とともにポンセ兄さんの魂も吸い取られたみたいでな。それで屍みたいになって
この辺をうろついてたってわけさ。So, I suppose would not be too sad if we were to stumble upon a bunch of treasure hoarders, take out a bunch of treasure hoarders, and just so happen to find your manuscript, and of course, not look at it. 二人の尊き客人よ、トバとティアゴを助けたように、どうかこの老いたガクトにも手を差し伸べてくれないだろうか。So tell me, where was this ambush? ほら、助けてくれるって言っただろ。ポンセ兄さん、運が向いてきたぞ。ああ、まだそいつがいるかどうかわからないが、その場所まで案内しよう。Alright, now there is actually a waypoint just around over there, so I think thinking of grabbing that before continuing to the next location. There's also apparently one of those things here. Now, I don't exactly remember how you work. But you are cute. I'll tell you that much. Oh! So just follow one and they give you treasure. Basically a silly. Okay, there is the teleport waypoint. And there is the view. So this is the ancient city that the local tribe used to live in. And the place where this quest is going to take us soon, I suppose. But that is later. That is not now. For now, our goal is to find some treasure hoarders and get back a book. Alright, you bunch of thieves. You are all under arrest. それ。いた。この野郎、本を返せ。なんだ、あの貧乏人のおっさんじゃねえか。おめえを見てるとイライラしてくんだ。I dare you その try. ケツを木の穴に突っ込んでやろうか。Yeah, I dare you try and prepare yourself to get your ass handed to you by a short girl. なんだ、助っ人を連れてきたのか。はっ、なら腕を見せてもらおうじゃねえか。ヤガミの泥巻きや。You dirty little. Alright. Now this is personal. Yeah. Yep, we are fine. Got him. 勇者、英雄、国王、神様。やめてくれ。もう走れねえ。おめえらが探してるもんは手元にない。だから勘弁してくれ。 Then tell us where it is. じゃあどこにあるんだよ。捨てた。 Where? あの貧乏人のおっさんのカバンにはボロボロの本とペン、みすぼらしい服しか入ってなかった。そんで腹が立って全部捨てたんだ。半日の労働がパーさ。本当か？嘘じゃないよな。どこに捨てたんだ？さっきのところだ。エンジン様に誓って嘘はついちゃいねえ。もし嘘だったらこれまで手に入れてきた戦利品を海塩に焼かれたって文句は言わない。I'd be careful of saying that, because all of your possessions also includes the clothes on your back. You wouldn't want that to happen, would you? よく言うぜ。でもまあ確かに嘘じゃないみたいだし。Let's go back どうす there. るか。Let's go back there, where we were, and see if we can find anything. そうだな。誰かに拾われてないといいんだけど。ウィッツトランでは海縁は英雄の象徴とされているが、一方で宿命をめぐる負の暗示も含まれているようだ。この点は歴史に記録されている海縁の持ち主の運命が最終的に異様な結末を迎えていることからも証明されている。まるで全てを超越した力が
彼らの所業を監視し、代償を求めているかのようだ。生涯絶対に過ちを犯さないと、そう開演に誓えるものならまだしも。Sounds like an impossible mission. I mean, how many of us can honestly swear to never make a single mistake in their lives? The one person who just raised their hand is a liar. ユパン期の開演。孔明の研究をまとめた素晴らしい著作だ。こんなものを道端で拾えるとは。どれ、著者は？ Oh, so you're the one who picked it up. 名前からもそのものの知性が垣間見える。Oh no. 黙りやがれこの本のゲス虫。偉大なるクフルアハウにそんな騒音聞かせんじゃねえ。これほど研究価値のある歴史が記されているというのに、お前は興味をそそられないのか？興味だと？へえ、笑わせんな。この本には驚くべき考察が書かれている。マリポという古名を持つ者は不慮の死を遂げるとな。もしやこれは代償そのものの代償なのだろうか。何言ってやがんだ？キーニチが不慮の死を遂げるってことか？そうなったらやっとあいつの体を乗っ取れるな。 You're not supposed to be happy about that. 偉大なるクフルアハウに教えろ。その日はいつ来る？お前は悪党そのものだな。改心する様子がみじんも見られない。お前と比べると俺たちアビス教団でさえ純粋無垢な存在に感じられる。へっ、うぬぼれやがって。この偉大なるクフルアハウと比べる資格がお前たちにあると思ってんのか？滅びる。俺は無数の歴史書を読破したことで悟った真理がある。すべての文明は時の流れの中で廃墟と化していく。古の王国、皇天の鎌倉、世界の欲度、すべてしかり。だがそれらの廃墟で舞い上がった塵はやがて時間の頭上で渦巻き、文明の精神となる。偉大なるクフルアハウ、お前はまさに古の時代の要人。お前を観察する機会を得るために俺はかなりの代価を払ったんだぞ。さあじっくりと観察させてもらおう。お前の体内にあの時代のかけらがまだ残っているかどうかを。So, what will you do? Well, we can't see. ごめんポンセおじさん、結局本は見つからなかったぞ。これまでの心血が全て無駄に。まあポンセ兄さん、そう落ち込むなって。ほら自分で書いた本なんだから多少は覚えてるだろ。Then you should still have some notes. Now, it will not be the same, but you can still remake it. なんとか開演の夜の前までに書き上げたのは部族の問題を解決する手がかりになると思ったからなんだ。Oh, you mean... もう Wait, you mean you solved the mannequin problem? 確信はないが少なくとも参考にはなっていたと思う。本当か？ Oh, ポンセおじさん、何かいいアイディアがあったのか？ that is definitely worth mentioning. So, do you still remember what you wrote down? Give me the details. ああ、マリポの力が問題解決の鍵になるだろう。でもポンセ兄さん、古名に何の力も宿ってないのは周知の事実だろう。まあ精神的な力は別として。その通りだがマリポは例外だ。マリポは初代エンジンの時代に由来するものだからシュバラン家様の力がまだ残っている可能性が高い。確かに子供の頃じいちゃんからそんな話を聞いたな。Basically, it's a true ancient name, and not just an ancient name by name only, but an actual ancient name.
けどさ、俺が5、6歳の時に信じてた話だぜ。嘘じゃないぞ。ちゃんと証拠だってあるんだ。証拠って？山の王が今なお生きておられることが証拠だ。アビスによる影響だと皆思っているが、それは一つの要素に過ぎない。英雄ブルキナがマリポの力を召喚したことこそが決定的な要因だろう。信じないというならこう考えてみろ。アビスの力に汚染されたのにかえって寿命が伸びた。普通に考えてありえないことだろ。 Hello, Charles. 旅人、ちょっと状況が違うけど、なんかひるちゃん。マリポとは代償との引き換えを行う不思議な儀式を指しているのではないかというのが私の持論だ。初代エンジン様に由来し、大同盟時代の終焉とともに八神の国に埋葬されたそれは、きっと古名の主が再び呼び戻してくれるのを待っているに違いない。落ち着けってポンセ兄さん。なんかどんどん鼻息が荒くなってるぞ。ああ、すまん。とにかく研究でたどり着いた結論を携えてキーニチを訪ね、今回の開演の夜に参加するよう頼むつもりだった。自分の妄想が正しいことを証明するためにまた別の妄想を生み出したとしか思えないがな。Oh, Kinich, didn't expect to see you here. あれ、キーニチ、なんでお前がここにいるんだ？ Does this mean you are done with the thing we talked about? ああ、準備が大体終わったからお前らと話でもしようと思ってな。今いいか？ Oh, I suppose it's as good as any. キーニチ、具体的な方法は私も模索中だが、どうか開演の夜に参加してくれないだろうか。ポンセおじさんは開演についていろいろ研究してるみたいで、お前なら問題を解決できるかもって言ってたぞ。ポンセ、分かった。さあ、行くぞ。Okay. So then, Kinich, what is the situation you are in? ここで話そう。Have you found a way to summon a beastly rift? なあ、明日試そうと思うんだが、付き合ってくれないか。じゃないと開演の夜までに間に合わない。ポンセおじさんが言ってたことは考えてみないのか？具体的な方法は模索中だとあいつ自身も言ってただろ。なんかお前実は結構あいつの話を信じてるんじゃないか？おいらの気のせいかな。 Well, if he is onto something, then we need all the time we can to figure it out. 今はノーコメントだ。ただ500年前の戦争について俺はもう一つの事実を知ってる。ブルキナが死んだ原因はアビスじゃない。彼は意識の乱れた山の王によって殺されたんだ。だが死ぬ直前であっても彼は一切抵抗せず、逆に自分の血と力を山の王に渡した。山の王のような強大な存在の方が部族にとってより価値があると判断したのか、それとも単なる友情からだったのか。 That's just sad. もしその犠牲によって開演が召喚された、あるいはその犠牲こそが開演の力の表れだとすれば、俺は納得する。キニチ、とんでもない量の情報をそんなさらっと言うなよ。これは度重なる儀式を通じて山の王と接触し、その混乱した意識の中から俺が少しずつ感じ取ったものだ。お前らがトリニダードから聞かされた物語は実は都合のいいように少しだけ調整されてる。山の王の意識の中にあったのは混乱だけじゃない、苦痛や屈辱もだ。そしてそこから解放されたがってるようだった。 And yet you are stopping me from doing just that. そうなのか。じゃあどうすればいいんだ？あいつを解放してやるべきなのかな。いや、当初の計画通りスミカを移ってもらう。
So even knowing what you know, your goal hasn't changed. 現実的に考えてこれが唯一の答えだからな。山の王は部族が誇る英雄で人々の心の支えでもある。その偶像は決して倒れてはいけない。だが奴が原因でたびたび悲劇が起きてるのも事実だ。これ以上悲劇が繰り返されないよう食い止める必要がある。はあ、現実的に考えるのってすっごく頭が疲れるぜ。これからはほどほどにしような。I can't promise that will happen, Paimon. 実験にちょうどいい場所は見つけてある。明日は頼んだぞ。Yeah, so time to wait until tomorrow. Once again, right at as it turns 6. Let's just take a nice long rest and continue the next day. Now to meet up with Kinich at over there. Good thing we have a teleport point. Should be somewhere around over there. 来たか。時間ちょうどだな。And I see you brought your chameleon. おお、なんだ。我が従者の悪友どもじゃないか。この前の無礼を謝りに来たのか。よかろう。我が輩の足に口づけするといい。偉大なる清流クフルアハウを崇めることを許そう。キニチ、こいつに教育係をつけたんじゃなかったのか。全然その成果が見えないんだけど。If I were you, I would ask the teacher for a refund. Even if you didn't pay them, I would request a refund. 偉大なる清流クフルアハウを教育するだと。そんな資格を持つ者などいない。Oh, you put up with this behavior. パイモンみたいな優しい仲間と出会ったことがないからかもな。おいら褒められたのか。ああ、こいつとパイモンを比べてやっとその差が分かった。Well, compared to Aha, Paimon is outright lovely. キニチってめえ。一滴の唾液で溺れ死ぬような空飛ぶアリンコを偉大なる清流クフルアハウと比べるなんて血迷ったか。お前が死んだらその亡骸をめっためったにしてやっからな。そんでお前の名声に泥を塗りまくってやる。旅人パイモン、そろそろ本題に入ろう。銃域が開いたらこいつも投げ入れてくれていい。That sounds very tempting. 絶対そうしてやるぞ。これはある取引で手に入れた装置だ。基本の役割は銃域ハウンドを引きつける餌だが、餌に釣られた銃域ハウンドが空間を切り裂いて出てきたら奴らを片付ける。その後その空間の裂け目を利用するんだ。How exactly did you get your hands on this? 時期にわかる。早速試すとしよう。来たぞ。奴らは列車を追わせるのが得意だ。 Hey, so we actually get to use Kinich, though unfortunately I have no clue how to actually use it, so you will have to excuse me for switching around to a tried and true strategy. 目を閉じて。Much easier. もっと大きいやつがいるのか。Uh-oh, that doesn't look good. What's going to come out there? どうだ、その装置は俺が言っていたよりも使い勝手がいいだろう。You!
Angel. Just a little bit of a spoiler, but Angel. A man in Inazuma getup who dons a pair of bookish-looking spectacles, and has a gentle, refined air about him. In reality, he is a clerk serving the Abyss Order, who in the past has gone by more than one name. He claims to be a marginal figure in the Order, and that he simply enjoys tracing historical remnants through the ruins of different eras. Yet his true intention remains unfathomed. Fighting is not his forte, but he takes joy, even in defeat. What a weird guy. やっとその姿で現れる気になったか。取引が終わったならお前との関係も次の段階に移るべきだろう。偉大なるクフルアハウの期待に応えお前の体を奪いに来たのだよ。物語でよくある展開さ。仲間に裏切られた勇者は絶望の末アビスの前に倒れてしまう。あれ炎上じゃんか。なんだと。どうしてお前らがここに。キイニチとの話が違うじゃないか。Well, 旅人、これがお前への報酬だ。アビス教団について調べてるんだろ。お前が知りたい情報をこいつから引き出せるかもしれない。oh, Kinich, that is very, very nice of you. Thank you very much for this lovely present. ところで、お前らは知り合いなのか？ I've beaten him up before. On an alternate timeline. たったそれだけか。冷たいな。久方ぶりの再会を喜び、いや久しぶりと挨拶を交わすものだと思っていたんだが。何言ってんだよ。小説の読みすぎじゃないか。なるほど。世の中は常に変化し何一つ過去に留めることはできないのだな。実に残念だ。では改めて自己紹介しよう。今回俺のことは山下と呼んでくれ。山下？あ、そういうことか。フニとトバを言いくるめて物語を聞いたおじさんってお前のことだったんだな。So, what exactly is your real name? 名前とは表層的な代名詞に過ぎない。俺の最たる本質はとうにお前らに明かしたはずだ。Oh. You mean the masochistic parts? そうそう。のこのことオイラたちの前に現れたのも殴られないと体が凝り固まっちゃうからだろ。お前のことは気に入っているが今回はやめておこう。お前は時々手加減というものを知らないからな。Then, what are you doing here? あ、そうだった。この辺で起きたアビスの災いはお前の仕業なんだろ。もしかして山の王の問題にも絡んでないよな。言ったはずだ。殿下のそばをうろちょろしている奴らと違って俺がこだわっているのはどうでもいいことだ。俺のようなはぐれ者は過去の歴史から真相を掘り出すこと以外何もやることはない。そうだろ。俺が調べた限り、こいつは確かに通りかかっただけで、ここ最近の件とは関係ない。それで取引をしたんだ。獣域を召喚する方法を聞く代わりに、しばらくの間歴史の研究をさせてもいいって条件でな。だが取引は終わった。キイニチ殿が俺を引き渡そうと企んだように俺もキイニチ殿の体を奪う機会を伺っていたのさ。A double betrayal. Delicious. そうすれば偉大なるクフルアハンを研究する時間が稼げる。しかしここに来てお前らとばったり会うとは何とも運が悪い。もしや俺が何か悪いことをして開演に代償を求められているのか。 Well, we can start with how you tricked Huli and Toba. 何？そんなことまでカウントされるのか。 Yep. あの日は確か Tricking kids like that is on the list. アハウ、お前アビス教団と手を組んで
キーニチを裏切るなんて。我が輩の世界に裏切りなどという言葉はない。心配するな。アハウには餌になるよう俺が頼んだんだ。結局釣れたのはこの役立たずだけどな。アビス教団だっけか。完全に期待外れだ。従者のキーニチごときに手こずるとは。へっ、何日もこいつの騒音に耐えてきた甲斐がないぜ。園長ここ数日のアハウへの教育はあまり効果がなかったみたいだな。It sounds like Ahao didn't see Sonka as even worthy of licking his boots. 仕方がないだろう。アビス教団はアビス教育団ではないのだからな。ゴミ教育団にでも改名したらどうだ。キーニチ、こいつはもう使い道がねえ。やっちまえ。Okay, that was a good one. That was a good one. 旅人はどう思う？ Well, I think it is about... Well... Let's say be my guest. The Abyss Order is a threat anyway. This guy, he won't be much of a... He won't amount to much, but... If you want him, you can have him. おいおい、俺が事務職だからって見くびりすぎじゃないか。戦いではお前らにかなわないが、逃げ足なら誰にも負けない自信がある。Is that something to boast about? 俺の逃げる様をしかと脳裏に刻んでおくといい。それと次に会った時はもう少し優しく接してくれ。 Never. わあ、また逃げられたぞ。追いかけなくていいのか？構わないさ。今はあいつにこだわる必要はない。それにかなりの負債を抱えてるようだ。返済の時間くらいくれてやろう。 He's going to spend a lot of time on the run running away from all those debt collectors. そういうならオイラもいいけど。でもキーニチがアビス教団のやつと取引するなんてちょっとびっくりしたぞ。That was very dangerous. あいつの言葉を借りるなら、名前はあくまでも表層的な代名詞だ。アビス教団であれ、アビス教育団であれ、いずれも大雑把な故障に過ぎない。木から落ちたリンゴだって一つずつ味を確かめれば売れ具合が全く違うことに気づく。そして風に吹かれて落ちた果物でも醸造を経れば特別な風味の美酒になりうる。なるほど。確かに炎上のやつまだそこまで売れてなくて極悪ってほどでもなさそうですな。当たり前だ。極悪って言葉はこの偉大なる清流クフルアハウのためにあるようなもんだからな。 Well, at least you recognize it. You're completely aware of it. Which means you will not object to your own actions coming back to bite you. たく、お前は一体何なんだよ。お前みたいなひねくれ者見たことないぞ。どうせこいつには何もできない。安心していい。 Is it because of the contract you signed? ま、そんなところだ。あのさ、そういった契約には恐ろしい代償がつきものだって聞いたんだけど。アハウがハゲワシみたいに虎視眈々と俺の体を狙ってることか？ Well, it definitely didn't sound pleasant. ハゲワシとはなんだ。竜の頂点に立つ烈焰の国の至高なる領主だぞ。まあ今日はもう遅い。この続きはまたの機会にしよう。帰ってゆっくり休んでくれ。正念場は明日の夜だ。何しろお前らは500年前の戦士のために成果を灯し汚れを払うことになるんだからな。なんか急に緊張してきたぞ。ここまで来たんだ。なんとしてでも山の王の問題を解決しないとだな。ならもう一度言っておこう。うまくいくことを祈ってる。Yeah, good luck to us both. Especially me, I'm not sure if I'm going to be able to play that right. なあ、またな。So it's time to wait until the next day.
An entire day's wait. That's gonna be a long break. Very long break. I suppose that's enough time to prepare. Oh, hello. Now, where would be a good place to teleport? Let's go over there. How am I? I'm doing good. Doing good. My team is not doing good. Everybody took some serious damage, but we are alive and ready for the next match. Yeah, it's just go around the corner. See, the trigger volume might be very close, so let's just go beyond those flags before doing a very quick descent. Up. Up. Well, that wasn't a very much of a clutch, but you know. Oh, if it wasn't fun, I wouldn't be playing it wouldn't have been playing it for a year. Though I suppose some people, it may not be for everyone, but that holds true for every game, I suppose. Well then, where is the Trinidad? There he is.おお、待っていたぞ。ここ数日、あんたたちにいろいろと助けてもらったと、皆が口を揃えて言っている。Oh, certainly worked hard to win everybody over through trivial favors. 噂を聞いた若者たちも新たな有価者にぜひ会いたいと騒いでいるほどだ。ひひ、後で儀式で会えるぜ。オイラたちも早く山の王の問題を解決したいんだ。今のままじゃみんな困るからな。I'm still looking forward to how all of this will go wrong, considering it's way too soon for our grand finish. そろそろ時間だ。準備ができたら儀式の会場まで案内しよう。Okay, cannot be changed during the ritual. Choose a suitable party in advance and we need fire. Okay, give me time to prepare. Alright. So we don't have fire. I suppose it is time to return a trusty friend back to our team. Let's see, how are we supposed to do this? We are going to definitely need fire. So I suppose we are going to go to Overload from... Oh. Okay, let's put the kid there. This is not really optimal. Well, no way it's going to be optimal. Well, I suppose. It's gonna be more of an overload team than anything else. Oh no. We'll go with that. 力になれるように頑張るよ。 It's far from optimal, but it works. I swear it works. 準備はできたかな？ I'd say yeah, let's head off. よし、出発だ。ここだ。おお、来たか。ここ数日、君たちの活躍を耳にしてるよ。今夜を無事乗り越えたら、ちゃんとお礼をさせてほしい。I think it'll come up pretty soon that maybe Shelling or Amber would have been better. 気にすんなって。
I don't know. こんなに広い I 場所 really を don't 用 know. 意するのだってかなり苦労しただろ。オイラたちのことにまで気を使わなくていいぞ。山の王の問題を解決するためならどんな礼だってするさ。確かに問題は解決しないとならないが、烈焰も火種からというし、一歩ずつ進まないと。族長の言うことはもっともだが、もう随分と長い間その一歩すら踏み出せていないじゃないか。それに今回の開演の夜は参加者がだいぶ減っている。気づいていないのか。急に決まったことだから、外にいる人たちは儀式に間に合わなかったんだろう。そうだとしても、旅人パイモン、調子はどうだ？ Oh, hey, Kinich. Good to see you here. You made it. キーニチ、やっと来てくれた。族長トリニダード、前任者として旅人にいくつか経験則を伝えておきたい。構わないが、なるべく早くしてくれ。君たちが戻ってきたらすぐ儀式を始めよあっちへ行こう。儀式の流れについては教えてもらったか？確かトリニダードに教えてもらったけど、あまり覚えてないな。Let's pick up the flame, cleanse the fire. Pick up the flame, cleanse the filth, and light the brazier. 空飛ぶアリンコは脳みそまでちっちゃいんだな。聖火にその口を焼かれたくなければ、今日 And はおとなしく whatever し you て do, ろ。 don't look back. あそこに聖火の柱があるだろ。種火を取ったら、まずあの聖火の柱に火をつけるんだ。次に、山の I should have gone 上の Amber. 洞窟に入り、道 I 沿 should have いに picked ある Amber. 松明と最終地点にある祭壇に火を灯す。それで一通り完了だ。聞いた感じ、難しくなさそうだな。まあ、工程自体は簡単だが、これだけは絶対に忘れるな。途中で引き返してはいけない。振り返らずに前に進み続けること。このルールを守らなければ先祖への冒涜とされ、開演の祝福が得られなくなるばかりか。流れの要点を図にまとめた。参考にするといい。Got it. Okay, so we start at the edge, and then we move in a clockwise order, and we finish at the center. 儀式の間、キーニチは何してるんだ？俺もお前らに同行するつもりだ。聖火の祭壇に火が灯ったら、俺は銃域を召喚する。I just hope I'm not timed. 召喚の方は気にしなくていい。俺に任せてくれ。おう、流れをしっかり頭に叩き込んで完璧にやり遂げようぜ。 Well then, shall we begin? こっちはいつでも構わない。だがフニたちも来てるようだし、少し話してきたらどうだ？準備ができたら族長のところに戻ってくれ。Okay, let me just take a look. Okay, so we start from over there, and we move in clockwise order, and we finish right around there. There's gonna be a lot of climbing involved. Alright. You're a little dragon. I really should have picked Amber. 準備できたかな？ Well, no, but I don't have a choice. では頼んだよ。くれぐれも私が言ったことを忘れないように。 Since I'm not allowed to change my team anymore. 王日の灯火は燃え盛り、宝魂の烈焰に至れり、かがり木の民よ。今、ウィッツトランの開演の夜を再び灯さん。 Well, I'll figure it out. As long as this isn't a time mission, I'll figure it out. If it is timed, well... then it's going to be a bit of a problem. Okay, go to the altar. Oh. Okay. So that's what it's gonna look like. 種火を取るんだ。 So you get that flame. And take over the little dinosaur.
Oh. Doesn't look like it's timed. いい出だしだ。動きに無駄がない。 Okay, so next objective? よし、見事だ。 Then that one. That one. I'm just going to focus on what I'm doing. もう半分まで来た。 Everything seems to be good. よくやった。あと一つだ。 Yep, everything looks okay. この先に最後の成果の柱がある。気を引き締めていこう。 I'd say this was a fairly simple one. As long as you got the starting point correct and the direction correct, there was no way for you to fail. All you had to do was follow the edge of the braziers, and you'll be fine. I've done more complicated obstacle courses than this one. さすがだ。成果の柱はすべて灯った。峡谷を下れば山の王が眠る洞窟に着く。 Okay, where is the canyon that I'm supposed to go into? There. Yeah, Hoyo had some mercy in terms of puzzles here, definitely. もうすぐだ。この先が山の王が眠る場所だ。 Just keep lighting the fires as we go. アビスの気配が濃くなってきたな。まずこの辺りの汚れを浄化しよう。 So I think the order is more or less 3. Oh! Let's start with you. Then we'll grab that grenade. Oh. Up there. You're supposed to grab that one. Oh. Close enough. And, what exactly is the situation? Now then, where's, there's one. That's 4. That's 5. Now where's the last one? There.あれが最後の成果の祭壇だ。まず周りの松明を灯してくれ。 Just follow the instructions and you'll be fine. There. And now head into the final challenge. The fire is lit. よし、最後の聖火の祭壇にも火がついたぞ。
But this place looks like a battle arena, so I'm assuming that a boss fight is in order. Now let's see if I still remember how to use the baby. あそこにいるのが眠ってる山の王か？ Looks like it, though they don't look very good. はあ、500年前の古代ユムカリュウの王コンガマと強大な力の持ち主だ。本当にでっかいな。起こさないよう気をつけないと。 Oh, should we at least pretend to purify the king? ついにここまで来たか。なんて見事な手際だ。次が儀式の最後であり、最も重要な部分だ。旅人、聖火の力を使って山の王のためにアビスの汚れを浄化してくれ。いや、今回は不要だ。なんだと？アビスの力が濃くなってきたぞ。あれはなんだ？キーニチ、何をするつもりだ？ It's a gate. And let's stay back if I were you. あれは獣域の裂け目。族長、トリニダード。ここから先は危険かもしれない。少し下がっててくれ。一体何をする気だ？解決するのさ。いや、まさか獣域ハウンドに山の王を殺させるつもりか？やめろ！そんなの不可能だ。バカなバッタ人間だな。見てわかんねえのか？山の王獣域にねじ込もうとしてるんだっつうの。なんだって。悪いな、族長トリニダード。だが方法はこれしかない。山の王の無事を保証できるのか？保証はできないが自信はある。旅人、どういうことだ？約束通り山の王が持つアビスのエネルギーを浄化してもらうぞ。Hey, hey, hey, hey! It was Kenji's idea. It had nothing to do with me. そういうことか。あんたたちは最初からグルだったんだな。Well, not quite from the beginning. The first time I agreed to do this, I actually wasn't teamed up with him. But are you gonna listen? Of course not. Whoa, hey! Hey, dumbass. この老いぼれ、何しやがる！ Oh no. 召喚装置が壊れちゃったぞ。あんたたちのせいだ。トリニダード、何してんだよ！ What are you doing? You stupid old man. 山の王が目覚めたらさらに死傷者が出る。ここは引くぞ。急げ。 Now let's take everybody to safety. And you can take care of yourself. You brought this on yourself, mister. 眠っている奴らの目を覚まさせるにはもっと犠牲を払う必要があり。 No, I did wonder how all of this was going to go wrong, so this is how it's going to go wrong. 山の王よ、 Doesn't 私がこ sound の good. 身を捧げよう。 That does not sound good. Oh. Hey. 外にはまだ人がいる。ここで山の王を止めないとな。力を貸してくれ。下がって。ほら、お静かに死の底へ。山の王が吐き出す身をよく見ておく。それを使って俺が倒す。任せて。運命の変わり目。ほら、お静かに夜ですね。いや、These reactions are definitely working. ほら、死の底へ。
やさあ無意味ですよ。 Ow! Hey! Let me out! 目を閉じて Yeah, the fire's out, so we are switching to lighting お静か and に。 water. 随分情熱的ですね。地の底へ。 Yeah, overload is over, so look at this. いやせいさあ退路はない。キルイな着物。今はどうも気分が晴れないのだ。無視キャ いや Okay, that did it. That was fairly easy. どうしよう、これじゃ樹液を開けられないぞ。我にとどめをさせ、ウィッツトランの恥を葬ってくれ。王実の灯火は燃え盛り、宝魂の烈戦に至れり、全ては振り返らぬ命のため。ウルキナか、この罪を償おう。Oh, that doesn't look good. 焦るな。我々の全ての所業を必ず炎が審問するだろう。 Oh, it's just a もし version of the 俺が past. 遅れを取っても決して振り抜くなよ。今と同じように前へ進むんだ。私辱を胸に前へ進め。それこそが払うべき代償だ。海縁の継承者よ、この残された体を使い、より多くの勇士を育ててくれ。この生党の意志はこれからも突き進もう。アビスを踏み潰すその日まで。 I don't know exactly what Kinich did, but I assume it worked. I assume it worked. Can I change my team? Yep. Looks like I can indeed change my team, so it's time to head back to まず something with a bit more mobility. 昨日はほんと疲れたぜ。集落の方はどうなってるかな。ワイナのところに行ってみようぜ。 Well, Paimon is certainly happy considering we just watched someone burn to cinders. おお旅人、ちょうどいいところに来てくれた。いい知らせがあるんだ。 Good news. トリニダードの容体は峠を越えたよ。 Okay, so he's 全 alive. 身 Good. に火傷を負ってしまったが、なんとか一命は取り留めた。 No, he may have done something incredibly stupid. But at least he'll live to learn from it. よかったぜ。それにしてもかがりぎの民ってみんな突発的に行動しちゃう癖でもあるのか。キーニチといいトリニダードといい、もしかしてそれがあいつらの冒険心ってわけじゃないよな。目の前が霧に覆われていても進むことを恐れない。と Uh, いうの Kinich, が我々部族の特徴だからね。 is he okay? ああ、変わりない。ただ、山の王に不可解な現象が起きていてね。その様子を見に行ったよ。Mysterious, how so? 実は昨日の件の後、山の王の体表を透明な殻が覆うようになったんだ。原理は不明だが、どうやらアビスの力を遮断する効果があるらしい。 Oh, is that a good thing? That sounds like a very good thing. まるで血が乾いた後にできるかさぶたみたいに、アビスの力が山の王の体外に溢れ出すことも、逆に外から体内に染み込むことも防いでいる。私たちもこんなことは初めてでね。
部族で一番経験のある年長者によれば、それは山の王が聖火に焼かれたことによる産物ではないかとのことだ。確かにその通りかもしれない。何せ山の王を聖火の中に放り込むなんて、これまで一度もしたことないからね。I guess they were too scared to try out something that insane. アビスの力を遮る。それっていいことなのか？ Considering you were desperate to try to keep him alive, you wouldn't have tried something like that. But yeah, as Panon said, it sounds like a very good thing. ああ、今の状況からすればベストだよ。山の王のアビスの力が安定すれば、年に一度の浄化も必要なくなるからね。Oh, that sounds great. そりゃよかったぜ。 That sounds very good. Was it really just about the sacred flame, though? 言いたいことはわかる。実は部族の若者の間でも話題になってるんだ。君とキーニチが召喚したあの大きい透明な炎は、無数の伝説で語り継がれてきた炎そのものだった。Yeah, that's true. Trinidad was certainly something, but a good ending was thankfully achieved, both because of him and in spite of him. Agreed, definitely. 山の王を助けたのはまさにその炎だったんだろう。つまり開演の力のおかげってことか？私はかがり木の民の長ではあるが、開演については物語で聞いた以上の知識は持っていなくてね。けどマリポの持ち主なら君たちの質問に答えられるかもね。山の王の洞窟に行けば会えるはずだよ。なるほど。キーニチのことだな。あいつがどうしてるかも気になるし、行ってみようぜ。Let's get back to the cave. The cave is, way all the way over there. That's pretty far. It's pretty far. Yo, キーニチ。旅人にパイモンか。具合はどうだ？昨日はよくやってくれた。Yeah, we're fine. How about you? キーニチもな。お前が炎の中に飛び込んだ時はほんとヒヤヒヤしたぞ。 Didn't get too badly burned, did you? 悪い。心配をかけたようだな。で、お前の草元素力で成果を消そうとしたのか？偉大なる清流クフルアハを笑わせるためのジョークかと思ったぜ。Well, it turned out that that's not what happened. 聖火に宿るエンジン様の力はわずかなものだ。それでも真っ向から勝負しようなどとは思ったことない。Though, trying to put out fire with Dendro does sound kind of insane, I have to admit. キーニチ、お前まさかあの時もう覚悟を決めてたのか？覚悟？ブルキナと同じように犠牲になる覚悟か？そういうわけじゃない。俺はただ山の王は死ぬべきじゃないと思っただけだ。どうしてそう思ったんだ？だってその山の王を助けたのは開演の力なんじゃないかって噂を聞いて、ポンセおじさんの話だとキーニチが昨日やった儀式は代償を払ってやるものなんだろ？だから自分の命を犠牲にしようとしたんじゃないかなって。お前らもその噂を聞いたんだな。さあな。残念だが俺にも確かなことは言えない。キーニチにもわからないならこの謎は解けそうにないな。だがもし開演の力が本当に存在するなら、山の王が自ら召喚したものだと俺は信じたい。山の王が？じゃああいつが払った代償って何なんだ？真の代償とは贖罪や賠償ではなく、何かを得るために事前に払うものだ。苦しみを背負って前へ進むことは命を差し出すことよりも辛い。だがブルキナと全てのかがり木の民のために
山の王は前者を選んだ。そうなのか。ところで山の王は今どうなってるんだ？体の方は心配不要だ。縄張りに入ってきた者には戦闘態勢を取るが、攻撃性はだいぶ和らいでいる。それに前のように闇雲に襲ってくることもなくなった。昨日奴が言ったように、その体を試練に利用するつもりだろう。You said health-wise. Is there something else bothering you? 奴と意思疎通を図ってみたが、何の反応もなかった。この偉大なる清流クグルアハウが断言してやるよ。あのバッタの王は今や魂の抜けた腐った木でしかねえ。肉体と戦闘本能はアビスの力で保たれちゃいるが、その魂は500年の歳月をかけてとっくに粉々になっちまったのさ。でも昨日は正気を取り戻してたよな。あれは今はの際のみみっちい執念だな。ま、人間だって死期が迫ってんのに一時的に元気になることがあんだろ。おい、そんな言い方ないだろ。きっと山の王は過去の悲しみを乗り越えて前に進むのを決心したんだと思うぞ。今は先のこととかを考えるのに精一杯で、オイラたちに構ってる暇がないだけだ。少なくともこれで部族の人間は前に進める。礼を言う旅人。Nah. お前には借りができた。Nah, he'll need nothing, Kitty. He already gave me the gift. そうそう、援助を引き渡してくれたろ。 Even though he did escape. だがあいつは全く役に立たなかった。それじゃお前らが損する。まあ、あいつが役立たずなのはお前のせいじゃないからいいって。それにオイラたちもう友達だろ。そうかしこまるなって。友達なら借りはもっと大きくなる。なおさら礼を書くことはできない。Oh, Kitty, nobody. Did you never have friends before? Don't you know? Friendship is free. 約束しよう。もし力になれることがあったらいつでも俺を呼んでくれ。お前のためなら惜しまずこの力を貸そう。But I will keep your. I will keep the calls in mind. Did I ever need a favor? これではフニちゃんだけが悲しむ結末ではないか。みんな喜んでるけど、私はそんなことない。なんなにパパまで。どうして私の家族ばっかり傷つかないといけないの？ Well, your dad kind of brought it upon himself. Sorry. フニー、おじさんの怪我はきっと治るさ。だからそう落ち込まないでくれよ。トバは友達だから。こんなことトバの前で言いたくないけど、これも全部山の王のせいだからね。なんだと？待て待て。そうだ、もしお前たちが喧嘩をやめてくれたらご褒美におじちゃんが物語を聞かせてあげよう。そんな嘘つきを見るような目をしないでくれ。先日危うく開演に眉を焼かれそうになったんでな、慌てて負債を返しに来たんだ。ま、そんなことはいいとして早速始めよう。かがり木の民にまつわるものでおじちゃんが一番好きなのは何か知ってるか？何？エクストリームスポーツだ。はあ？おじちゃんがここにやってきた日、空から何かが落ちてきて頭にぶつかったんだ。聞くにあれはバンジージャンプというものらしい。確かに危険なスポーツだが、その勇敢な姿はおじちゃんの心を一瞬でわしづかみにした。それから彼女とは友となり、その怪我を治してあげたんだ。This sounds like a very weird bungee jumping now that you mention it. The whole point of bungee jumping is to not get hurt, but to get the thrill of the jump. 山下おじちゃんは友達思いなんだね。ああ、もちろんさ。だが幸せな日々は長く続かなかった。おじちゃん、その敵のところで
おじちゃんは見下され、罵られ、さらには報酬としてある人に渡されそうになった。あの屈辱と言ったら、どうして俺ばかりがこう傷つくんだとおじちゃんも思ったよ。本当に辛いことばかりだ。だがおじちゃんはそれに耐え、その過去を全て乗り越え、ついに友と再会を果たした。それで終わり？前を向きなさいって言いたいんでしょ。でもそんな物語もう古臭いよ。山下おじちゃんって先生に向いてないね。ウニちゃんは賢い子だが、まだまだだな。物語には続きがある。おじちゃんは友と再会し、彼女の傷も治った。今彼女はとても家族に会いたがっている。振り返ってごらん。また騙そうとしてるんでしょ。今度は引っかからないからね。Wait, is that who I think it is? She's fine. She's fine. She lived. I suppose the abyss order is good for something. Oh, what a happy ending. What a happy ending. Oh, I just love hearing good news. And I take it also unlocks a boss fight. Okay. Now there seems to be also a waypoint down there, so I'll just go and grab it. No, I wouldn't be trying the boss fight right away. I don't exactly have a character that needs it. But to think that... What sort of materials does this boss fight actually give you? Yeah, but, which character needs these? Imagine having a character, pulling a character that you need to actually clear a story chapter for in order to build. There's the waypoint, so let's just grab that. And now I can come back anytime I want to have a bit of a spar with the Great Mountain King. And, you know, I think I'll take back what I just said. I do want to kind of have a go at it and see what the fight is like. Now in the actual combat mode and not just the trial one, which is presumably an easier version. Hello, wakey wakey! Okay, let's just be careful. Oh. Oh. Oh, I see. So that's why you want a pyro character. I see, I see. So that's how it's going to be. So that's how it works. Which is why you want a pyro character on the team. Let's see. They don't actually work with Durin, but... Okay, let's just try this. Hello!
I'll try to change the side. 夜ですね Okay, now then. Okay, that worked. 目を閉じてはっふっはっとや Let's say that burst. ほらお静かにはっ夜ですね Ow, ow. さはっやっ週末の嘆きほら目を閉じて Ow, ow, ow. Hey, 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 let me go, let me go. 見て見て虹だよ。落ちろほらふっふっ夜ですね さあ近寄らないで Okay, and that's how we do it. And I got a few achievements out of that one as well. That was a nice little trial. Let's just go back and see what I got. Cool. Of course, we got the flame grenade. And of course, the Chronicle is building up. Oh, that's a pretty nicely advanced. So now I don't have to go to Navika and explain that, yeah, I've achieved basically nothing. Oh. Okay, Wonders of the World. At 2, Dino Brute, ignite a flame grenade before the gluttonous Yumgasaur mountain swallows it, causing the fruit to explode after being swallowed, okay? And the second one, well, that one you just get by being precise with the fire. And then, the flame grenade isn't just for show. Use an exploding flame grenade to defeat a gluttonous Yamakasaur Mountain King. Yeah, that one would have been a bit more difficult because you'd have to time it very precisely. But hey, at least I don't have to go hunting for it anymore. Even though that was a complete coincidence. And I should have also gotten the dailies. Basically done with that. Not bad. Not bad at all. Actually, let's just clear out the UI real quickly. Those red dots really annoy me, to be honest. The fact that I have to just endure it in Star Rail is just such a pain. But it can't be helped. In order to clear my UI, I'd have to unlock character I cannot unlock. 星と深淵を目指せ。 I mean, I'd have to turn the Trailblazer into a form that I haven't unlocked yet. 無事今日の依頼を That's not 達 good. 成しましたね。ありがとうございます。 Yeah, there's the 星と深淵。 daily's done. That's the daily trouble. Oh, that was quite a nice little mission. Now then, what should we do next? We have about an hour left. Yeah, early access characters are definitely a pain. They can't be helped. I mean, for some people, it actually is very useful. Okay, there's apparently a boss over here that I haven't unlocked either. The Saurian quest. Which one exactly is it?
Okay, so it's something else accident started. Let's check. Let's see. Wish I could narrow it down by a region. Oh, world quest. Okay, Inazuma. Fontaine, no cry. Temple of Space. Oh, it's Mondstadt. Wait, is it not a world quest? The Sumeru, Inazuma, Liyue. I don't think it's a story quest. I better remember to do that at some point. Otherwise, I will definitely miss out on some rewards. Again. But I can't help it, I've been busy this week. Like, really busy. Insanely busy. So I did start. Okay, not cry. Sumeru, Inazuma, Liyue. Chasm. Liyue, Mondstadt. Okay. You know, I'm certain that I did get kidnapped for a quest when we went to that mountain. But the quest is not in the log. I wonder if it wasn't actually... If I completed a stage, then it may not actually be there. There is one quest in the area, though. Well, I'm not sure what this actually is. Well, I suppose we can go there and check it out. No harm done in that. It's just up ahead, after all. And I need to run back. I suppose we'll find out pretty quickly. Here we are at the Collective of Plenty now. The view is certainly impressive. I wonder how they built those structures. Those do not look structurally sound to me. Okay, this quest involves just some local kids, then we... But it's the only quest marker around the area. Oh well, let's just at least take a look at the area, if anything. Who knows, maybe we'll just end up kidnapped by the quest again. After all, the quest lines involving our little Terra don't seem to care about time and place when it comes to deciding if I will embark on it or not. Besides, you know, it's always worth it to take a look at the adorable little creatures around here. Yeah, there's a blacksmith. It's a book.
Very nice to meet you, Chief. Here we have a saurian nest. Oh, how sweet. And here is apparently somewhere we cannot go. We would need, Sunset to Obsidian Ring. No idea where you get that. I suppose a quest reward or a collective item you get from somewhere. But we have no business going in there yet. Okay, he has just unlocked the reputation by accident. Probably because I came too close to this spot. Oh, what's going on here? Wrestling! I wonder who's gonna win. Though I'm also sure that the combat is not gonna end just like that. There's a Pyroclus. And yes, I can blow the horse. So that's the kind of area this is. There's also an arrow pointing in that direction. Wonder what's in there. Wait, that's not where we came from. No, that's not where we came from. That's a mine. Okay, so it should be the small kids. Well, there's really much to do other than talk to them and roam around. So let's talk to the kids. No, who exactly are you, and what is the world quest that you have for me? How do you pat away the tummy ache of a mountain? Okay, so this is where Vanessa's from. Yeah, it certainly is. Bye, Mom! Yep, the very slogan Paimon right here. So, patting the volcanoes is a tribal secret? Yeah, kinda did. Kinda did hear everything. Oh, Tara, what are you doing? Did you find yourself a friend? Yeah, looks like you did find yourself a friend. Aww. Sorry, I should be reading. I should be reading, not paying attention to that little picture. Okay.
Okay, so there should be runes that slept outside Saurians, but this little guy came in anyway. Okay, so I explained to Dunya and Dutsu that I wish to enter the Sacred Mountain. Oh, sorry, I'm getting distracted. I am so distracted by what is going on over here. I know it's just minimal animations, but... Ona Poso. Okay. So that's the person I'm supposed to be looking for. Kimosi? Which one should I be asking? Like, I suppose we can talk to both of them. Okay, Tara, it's time to go. I know it's sad to leave your friend, but it's time to go. We can come back later so we can play together. Okay, so I need to find a way to the Sacred Mountain. There is one lead over here and the other lead over here. I think both of them are going to be good. Let's just go over there. I don't think it matters which one I actually take. Proceed to the excavation site or the ruins. Or I can just find a way inside the Sacred Mountain. I could use the hints regardless, so I think I'll take the rope down and start over there. Besides, it gives me some waypoints on the process. So regardless whether or not I find any clues, it's not going to be a wasted trip. Well, it's raining. It is raining. Oh, ducks. Oh, sorry, did I spook you? Sorry. Sorry! 飛ぶと雨に濡れたマントが重たくて仕方がない。 Okay. とりあえずどこかで雨宿りしよう。 Even though there is pyroclasms over there, let's just carefully grab that.
Oh, what's going on over here? Hey, get over here! Oh! That's my 箱に treasure. 隠れるのが好きな竜もいるから気をつけろ。多分内気な There's 性 a 格なんだ。 lot of grain food around here. Can't get mushrooms. Okay, let's not get too close over there. There's deer. Whoa! Whoa! What on earth? I was just walking. There's nowhere to hide. All I can do is run. Whoa! You really think it's the time for that now? Ugh. I was fighting right in the middle of a volcanic eruption. You two okay? Okay, so that's the Kimoshi. One of the two people I was supposed to visit for clues. I take it you're the Uncle Kimoshi I was told about. Well, at least he's open-minded. Our goal is definitely to go to the volcano. Do you know the way? I sense there's a but in the end of the sentence.
Okay, so that's how it's going to be. You know, it's just a few monsters, no big deal. Aww. Okay. Time to take care of some monsters. I'll take it. Those are the monsters. Okay, those are the monsters. We also have some hillagers. ほらや周りを見張っててくれ。足元を救われません。やさお静かに目を閉して。じゃあな。Ow. Just blew up on my face. Whoa. Again? Oh, no, this is rocks falling. There's some rocks. This place is definitely dangerous. Hey! Looks like we found our way in. Not that I know if I'm actually doing the right thing even remotely. Oh, Tara! Hi there. Did something pique your attention? Definitely arrived at this point. So cute following me around. I take it I am at the right location. There's hillagers over there. So we are going to do it like this. First to play the idol, then we'll Ororo. Then Flint is going to finish the job. What's in here? All sorts of objects. I see. And of course, that's a lot of treasure.
周りを見張っててくれ。 Alright, now we're going. 目を閉してお静かに夜ですね。 Almost done. 目を閉して I suppose this is my punishment for greed. 自由になれ。さあみんなにさほら Can't do anything except to go at お it 静かに and hope that eventually I'll get to claim my spoils. Okay. I'm assuming I will not be attacked anymore. どうやら僕 But I は have to say, 長く this 世間から little 離れすぎているよ detour うで was すね。 definitely 至 worth る it. 所に宝箱が置いてありますが、これはいつからの流行りなんですか？ All that treasure. Definitely worth it. Now I just have to figure out how to get out of here. I just hope the door is open. That's the question. Will the door open, or will I have to figure out how to climb a way out? Oh good, the door opens. The monsters have been cleared out, and I made it like a bandit. You know, not so much this crash, I'm fine. Well, you could say I have experience. Well, all of this was actually probably just an excuse to get me to do this work for him. Yep, I'm certain. I want to go there, even knowing that is dangerous. What? We need to do what? Okay, that's, alright. Okay, boys and girls. Do not try this at home. And the volcano is shaking again. Uh-oh. That does not look good. And we are supposed to jump. Oh, you've got to be kidding me.
Well, of course he's not going with us. Are you crazy? Oh, being quick saves time. Alright, and now we have our route to the ruins. And it looks like the quest on the other location is now inactive. I'm assuming you get the same amount of rewards regardless. But another thing that's here is one of those. But I'm not sure how to actually use that. Alright. Time to travel up along one of these paths. Just how far will it take me? Okay, now I can't see anything. There's so much ash, I can't see. Well, the guy had better be right about the path. Because otherwise, this is really dangerous. And nobody should even attempt to imitate this. Like, magma is hot enough to disconnect you from the server, so to say, instantly. So you do not try this at home. You don't even think about imitating this. Well, this is completely scattered. So many floating islands. Yeah, no fear of heights allowed. Path to the Flaming Peak. Open. O chosen of dragons. Ascend the circle of highest pinnacle and hurl yourself to the mountain. Go forward and reveal it. Break the golden seal and veil the radiance. Okay. The voice again. They feel clearer now. So what's the view like? The view is stunning and terrifying at the same time. Oh. Kind of a waypoint. And the location. What does this do? Oh! Okay. I clearly cannot use those. But I can use this. Let's see. Let's hope I can get over there at least. Before running out of fuel. I have to say, the fuel descends rapidly as you are descending or ascending. Oh, I do wonder, if I'm one of these, can I approach those and not have them turn hostile? No. No. They can tell. They can tell.
They can definitely tell. Okay, let's just keep climbing. Although it's a weird idea to say keep climbing when our goal is to jump down into the volcano. But considering our goal is way up there. Whoa. There's some stuff falling from the sky. Mm. And a short on flowy stone over here. I feel like I will not actually be able to make it. Or am I going to be fine? Okay, we are here. There's a waypoint over there. And also the next checkpoint. Yeah, this is insanely high. That's certainly a view. So how do we get down? Traveler, behind you! Oh. Oh, for the love of... The Cocosaurus was definitely out to get me. Okay, fine. Well, I will be fine. We'll be fine. I'll carry you. If I need to. Oh. Leap into the crater. Seriously. Well, this is a leap of faith if I've ever seen one. Okay, that was a bit terrifying. Path to the Flaming Peaks, complete. Yeah, we just dove right into a volcano. Oh, chosen of dragons. Traverse the Eternal City, venture into the heart of the Sacred Mountain. Banish the great enemy, cloaked in shadow, ignite the frigid timbers. Okay, we are still alive in spite of just jumping into the volcano.
And if we didn't get an achievement titled The Leap of Fate, then that's a missed opportunity. Okay, well, I certainly look like I'm in One Piece. But, yeah, I was so scared something leaked out and, see pictures of myself floating around. Oh. Let's meet George Paimon. Let's light this place off before we continue. Okay, so we can at least see something. Yeah, teleport waypoint, golden pathway. Whoa. Kara, don't scare me. Just a few jump scares. Give the area a quick pass. Whew. This place is certainly something, and I do not have a map. There is no map. All we can do is try our very hardest and go through the ancient sacred mountain. Can I touch this safely? Yes, I can. You know, the way Terra just jumps from the earth is actually it's a functional jump scare, I have to say. Time to go deeper. Much deeper. Hey, there's a device. It's picking a fight. 目を閉じてお静かに夜ですね。あまり遠くに行くなよ。周りを見張っててくれ。目を閉じて地の底へ。自由になれ。 Okay, that does it for that one. And the next door opens. Well, there's gonna be a lot of danger here. And there is a strange mechanism. And we are going to talk to it. Next week. Yeah, this is a bit of a cliffhanger to leave on. But unfortunately, I'm not sure if there is a waypoint anywhere near here, and as I said at the start of the stream, I simply cannot afford to do any overtime on stream today because I have a very early shift tomorrow. So, this is gonna be it for this week. Yes, I know it's very cruel of me to end on such a cliffhanger, but... Okay, so Spirited Eruptions, that's what it's called. Boring. Oh well, just kidding. Just kidding, we can't all be referencing Assassin's Creed up whenever we jump from a high place into the unknown. So yeah, that's going to be it for this week. Next week we are going to complete this specific quest, and if we have time, we will finally continue on the Archon quest. Yay! And again, Monday is going to be Star Rail, as always. Oh, hold on, wait. Yep. I didn't believe yep. The schedule is still like that. So yeah, Monday Star Rail, Friday is going to be back to Genshin, getting out of this cliffhanger. But until then, have a good night, have a good weekend, and I hope that I get to see you in chat.
the next stream. Bye bye.